Tudu mundu pa ben odja es live li na undi ki N ta mostra nhos ki guvernu rouba. Ó César, spera N faze, spera N faze so aprizentason. N sa ta entra live gosi li. N sa ta, gosi li ki N kumesa live. Guvernu, kuze ki guvernu faze? N ta mostra nhos ki guvernu rouba, guvernu rouba, rouba karga di doason ki bai spesialmenti kel ki bai di di Ten Rocks ki é di Providence i restu sta na New Hampshire karga ki é pa baba pa Son Visenti fika restu na Sal Es leba xis pa Son Visenti di Sal pa Son Visenti na barku, guvernu rouba, ben fazi un prujetu ki exklui Sokol, exklui i Kabu Verdi No Stress, exklui tudu kes otus entidadis ki staba na terenu. ta trabadja. Gentis, governo di mpd é ka ta fazi, é ka ta prokura, é ka ta poi um sentavo. É ka da barku pa produto bai di grasa, é ka inda ka papiadu di alfandega ora ki barku bai. Inda ka papiadu, é kapaz di ba ten géra y prubléma pamodi produtus nen tudu ki sta li na Mérka ka ta bai ta fika riba di kaixu. Guvernu di mpd, kel é un guvernu asasinu di diáspora kabuverdianu, es ka ta valoriza diáspora, inda es ten es ka ten vergonha di es ba roba diáspora kabuverdiana. na produtus ki nos imigranti kada algen tra di sel poi pa ba pa Kabu Verdi na avion di guarda kosteira di Amerika pa konke ajuda povu di Kabu Verdi ki avion bai leba produtu di grasa avion bai via sal ami na nha pontu di vista avion divia baba via Son Visenti. Kel-la ki éra nha pontu di vista. Si ajuda é pa Son Visenti, avion tinha ki baba pa Son Visenti. Ma avion bai via Sal. I dispôs, es ka da na tilivizon kel ripurtajen di avion dja txiga karegadu di karga. na sal. Es skundi informason na tilivizon, es ka da na telejornal, ker dizer, tilivizon di Kabu Verdi é un porkaria, ka sai ninhun notisia di kel produtu ki txiga sal. Purki se baba via Praia, e ta strilhaba, se baba via Son Visenti, e tanbe ta strilhaba, purki kes produtu bai Pa algen ba ajuda Son Visente é ka pa guvernu. Apoiu ka dadu pa guvernu di Kabu Verdi pa ba ajuda. Imigranti ka ten nisisidadi di ben manda kontentor pa da guvernu. Gentis, e ta fazi lójika? Nhos risponden tudu algen konpartilha live, N sa ben kumesa live. N ta poi nhos kel kel vídiu di kel di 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 guvernu ta papia. Es ka da na tilivizon, kaba N tene go ikipa na Son Visenti ta ben papia sobri kuze ki es fazedu peranti kes doason ki bai di Merka di sal pa Son Visenti ki ka dadu. Es guvernu li anhos e vergonha di algen propi. I N tene tanben prova di algen, es ka da tudu algen, kel ki e PICV es ka da na Bela Vista. N tene prova i ku mensajen. Pa N aprizenta nhos. Gentis, nhos ba ta konpartilha vídiu. Xa-m ben konpartilha vídiu pa pode txiga pa tudu algen. Pa tudu algen konpartilha vídiu, nhos para li. Pa tudu algen konpartilha vídiu. Tudu mundu pa konpartilha vídiu. Tudu mundu txoma algen pa nu en odja pa tudu mundu konpartilha vídiu. Tudu mundu pa konpartilha vídiu. Skrebe nómi di algen, nhos txoma pamodi. Gentis, é nos ki ten ki luta kóntra guvernu, é ka Mérka. Merka ka ten Governo di Merka thank you United States of America to deliver the donation to Cape Verde we are so grateful for that but I'm gonna tell you something we have a corrupt government they steal the donation. And they private them. They private it just for the people then support them. It's a very sad. We work hard, leave the family in the house, traveling, put our money, do everything for that donation to be going to Cape Verde for to help and to support the people. But thank you, United States of America, to deliver them in your aeroplane, you know, straight to Cape Verde. But I'm gonna tell you, they didn't they didn't show it in the news on TV because they are corrupt. Cape Verdean government is the worst corruptions organization that exists in Cape Verde. I never see the organization that is conquer the country and destroy the infrastructure from Cape Verdean diaspora to help Cape Verde. This is very sad. We work very hard. But I'm going to tell United States of America, thank you for your help. Thank you. Thank you. God bless America. God bless United States of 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 America. And protect this country. Thank you. Gents, é ku muita tristeza ki N sta li ta ben fala ku nhos sobri es situason, purki i guvernu di Kabu Verdi, guvernu di Kabu Verdi rouba, rouba, nhos para un ese kel, guvernu di Kabu Verdi rouba i emigranti nos doason ki bai di Merka pa Kabu Verdi na undi ki guvernu sa fazi publisidadi na tilivizon i na Facebook pamodi é es ki teni é ses prugrama. N sa ta ben poi pa nhos odja ku nhos propi odju kaba N tene dja na Son Visenti ta ben papia sobri sobri kuzê ki kontise sobri kes doason. Djentis, tanbê N krê fla kada un di nhos li, dja N poi nha GoFundMe, let me see, let me see if I put it, nhos odja si nha GoFundMe ki sta la, xa-m odja si nha GoFundMe se ta sai. Djentis, Se ka GoFundMe, xa-m odja si é el ki ta sai la, pa N pode odja i entende. Ya, nha GoFundMe sta la i tanbe nha Cash App sta di baxu. Djentis, nu tene na GoFundMe, antis di N bai más lonji, es disblokia-m GoFundMe, dja sta na 326 dóla. Kel-li é sô dispôs di kes disblokial ki djent sa ta faze doason oji ki un minina fla Alex mi mandau dinheru dja bai nton N kre viza nhos tudu ali gofundme li di baxu pa tudu algen ki pode dona doa kel dinheru 10, 20, 30, 100 kel ki bu kre da purki organizason na Son Visenti ki é Sokol i Kabu Verdi No Stress dja es fika so ku 16 kontu oji ki es txoma-m pamodi mandaba es 1000 dóla ki ta da 93 kontu 380 ou 90, 90 eskudu. Nton, e tudu dia es da kumida, kafé, almosu i tanbê ti lanxi pa algen leba kaza pa jantar. Nton, sta duentis na kama ka ten kumida, sta difisientis ki ka ten asesu di rasebe ninhun sesta bázika i alimentason. I tanbê sta idozus ki ta mora, nhos é mó ki Son Visenti sta. Ah, nhos imajina kes go ki ta mora go fora di di morada, ki ta sta na rotxa, kes algen mó ki algen di Son Visenti ki sta ta trabadja. Nunka baba kes lugar, ka sabia. Algen ka sabia si Son Visenti tinha, kel era Son Visenti, si ta izistiba. Nton Son Visenti foi un mintira di guvernu i Kanbra Munisipal Gust. Un Son Visenti paraízu, kel otu ladu un infernu. Nton nos ki sta li, kel kel apoiu ki nhos ta da li na Cash App, kenha ki sta li na Cash App nhos manda dinheru, nhos pode manda dinheru, N ta fla nhos ku serteza pamodi oji en prinsipiu N sa ta ba manda dinheru pa manhan pa pode ten kafe i almosu pa koitadus kume. Pa nos nu ka ta brinka. Anos nu ta danu dinheru oji, nu ta poi oji, manhan e ta txiga Kabu Verdi, e ta txiga oji mesmu, amanhan ki es ta tra-l, logu kumida ta dadu, kafe, almosu, jantar, rifeison kenti i agua. Pur isu ki N sa ta pidi nhos es ajuda li, ki é ajuda diretu, kel-li ta txomadu ajuda diretu. Purkê? Purkê bu ta pô-l oji, ta txiga oji, Manhan e ta uzadu na kumida i na distribuison, purki nos nu ka sa ta foka na mas nada. Kes otu organizason ki sa ta faze ses trabadju, es kontuina ta faze ses trabadju, anos nu sa ta faze di nos. Nos e ka kontra ninhun organizason. Sokol i Kabu Verdi nos 3 sa ta da kumida na kaza di algen, ta ba subi rotxa pa da algen kumida. Anos nu ta kridita ki kel-la é más inportanti, má kada organizason ta faze se trabadju. Pur isu ki N ta fla nhos, ali ki é xéfi, li di baxu ki é Sifron Alexandre de Évora, nhos pode manda dinheru ku serteza, purki na fin di live N ta kantu ki entra i GoFundMe dja sta na 320 i tal, axu eu, ki N flaba nhos ali, nhos ta pode konsulta-l na ali, ali I link la nhos ta kalka di riba. Kuzê ki nhos ta faze? É sô bu faze bu doason. Dispôs, óra ki N ta manda, kómu óra ki N ba manda oji, N ta faze kópia, N ta faze live, N ta mostra. I dispôs, kel algen ki resebe la na Kabu Verdi tanbê ta faze kópia, ta faze live. El ten ki agradese li na Vós di Povu pa el fla pa nhos sabe na undi nhos dinheru sta bai I kel kumida, rifeison kenti es ta faze live tudu dia. N kre pa nhos konpartilha live primeru di tudu. Tudu algen konpartilha live, ok? Purki nha live é dukumentáriu. Nha live é ka pidi dinheru, é un dukumentáriu ki nu sta nel. El é ka jornalismu, é dukumentáriu di situason di São Vicente. Guvernu di Kabu Verdi sa rouba, dja rouba doason di Merka ki bai pa Kabu Verdi. N krê ben mostra nhos es rialidadi pamodi txeu algen, txeu algen fanátikus ka krê aseta ki guvernu rouba. Guvernu di Ulisses Correia Silva nhos é ladron. Un guvernu di ladronisi. Nhos ka faze nada di Merka pa nhos bai. Nhos ka mete dinheru pa kunpra kama, nhos ka mete dinheru pa kunpra ropa, nhos ka mete dinheru pa kunpra sapatu, nhos ka mete dinheru pa kunpra leti, agua, arroz, fijon, azeiti, tudu ke óleo, tudu kuza ki bai na kel kel avion pa di Merka, guvernu nen embaixada ka poi un sentavu. Governo ka poi nun sentavu, nton e ka tinha obrigason di ben faze propaganda mentiroza di ki e prugrama di governo. Agora N tene filmajen di prugrama di governo li sini pa nhos odja. Gentis, nhos konpartilha video pa tudu algen txiga, purki nu sta li. Dja N fla nhos, nhos manda dinheru oji mesmu, dinheru ta txiga na kes nisisitadus. Nhos obi li. Dinheru ta txiga na kes nisisitadus pa tudu algen manda dinheru i na Cash App, kel ki ka ta manda na Cash App ki sta na Europa, na GoFundMe i un bu ta mete dinheru, N ta ben tra dinheru N ta manda famílias koitadu, duentis, difisientis, idozus, kriansas ta pode ten un rifeison. Anos é kel-li ki nu sta foka nel, ok? Gentis, pa kenha ki sa ta ben fla é mintira pa difende kuruptu i bandidu, abo é kuruptu, abo é bandidu. Tudu bandidu, tudu algen ki ta difende bandidu na Merka é bandidu. Si bu ta anda djuntu ku bandidu, abo é bandidu. Bu ka pode anda djuntu ku bandidu. Si bu ta anda djuntu ku pidófilu, abo é pidófilu. Si bu ta anda djuntu ku drogadu, abo é drogadu. Si bu ta anda djuntu ku trafikanti, abo é trafikanti. Na kel ki bu ta faze. Na undi bu sta, meiu ta ta karaterizau, ta dau un identidadi. Nton, nu ben odja. Nu ben odja, nhos spera N konpartilha vídiu pa tudu lugar pa ten asesu ki Guvernu di Kabu Verdi ka poi un sentavu e ben fazi publisidadi. Ok gentis, nhos sta priparadu? Nu ben kumesa nos live go. Ó César, nhos pripara, N ta ben txomau gosi li. N ta poi so kel dukumentariu. Ora ki kel dukumentariu pasa, nhos ta, N ta txoma nho, nhos ta ben papia na live. Ok gentis, nu ben odja kuze ki guvernu fazi. Nu ben obi. Nacional de Proteção Civil e Bombeiros, Criamos, enquanto Serviço Nacional de Proteção Civil e Bombeiros, criamos um centro logístico da qual estamos organizados, criamos a nossa base de dados e consoante os Nhos contatos odja! recebidos, assim iremos receber os donativos. Chegando os donativos, todo o produto chegado cá nos nossos armazéns Kes irá li bai di passar por um Merka. processo de inventariação da entidade que nos oferece, será armazenado separado por itens e de seguida haverá um processo que será o processo da entrega dos donativos. Kel-li é di Merka ki bai. Nhos odja arroz di Merka li. Kel-li é di Merka ki bai. Nhos odja kes arroz di Merka li. Kes é di Merka, saku di Merka ki bai. Nha jenti, N ta ben mostra nhos koltxon tanbe. Nhos odja, nhos odja, ah, nhos odja situason des guvernu di Ulisses Correia Silva. Anhos é ladron propi. Di bandidus, oji go dja N tra prova. Pamodi oji N sa ta ben mostra algen, nu sa ta ben mostra algen, nhos para li gentis, nu sa ben mostra nhos tudu pa nhos odja ki guvernu ki nu tene. Kel-li é produtu di Merka. Nu odja más un otu ki ta bai. Nhos para li, nhos para, nhos para gentis, pa son sai. Nesse instante, Nhos odja. ou seja, nesse momento, existem muitas ONGs e muitas Mentira! associações que estão a fazer esse trabalho. E fla muito ONG ki sa ta faze es trabalho. El é ka fala di imigrantis di Merka. Tudu kel produtu, maioria di kel produtu ki sa lei di Merka e governo di Merka ki da também alguns produtos ki bai na avion di governo di Merka. Embaixada ka poi un gudja. Consulado pior. Embaixador nada ka faze. Di Merka é algen di Merka imigranti ki manda. Ma nhos é disgrasiadu propi. Merka kel é pa tudu kes organizason ki staba la na Ten Rocks es ka menta nomi di organizason. N ta atxa kes vídiu li nhos manda pa kes gentis organizason di Ten Rocks i pa Asosiason Kabuverdiana di Boston, di Brockton ki manda pa nhos odja ki nhos tratadu di tolu i di besta pamodi nhos ki staba frenti di tudu kes doason ki kabuverdianu manda i nhos ki resebe-l. Agora, guvernu ta papia di OMG ka ta papia nomi di ninhun asosiason ki manda produtu pa Kabu Verdi. Guvernu i kaba Ulisses Correia Silva bu guvernu é ton mau ki nen na tilivizon nu ka odja xigada di kel avion pa ba diskarega mo ki diskaregadu sima nos nu ta faze li na Merka ki nu ta poi na Facebook bu ten algen ta karega kontentor bu ta oia ti prizidenti omi i mos mo ki txoma kel kel ki sa kore i Moisés Rodrigues ki sa ta konkore pa mayor di Brockton ku bidon ku luvas na mon ta karega bidon mo dodu pa pode ajuda tudu bedju nobu algen grandi rapasinhu joven minina mininu tudu ta ajuda uniku ki ka poi mon é guvernu di Kabu Verdi es disvia karga karga bai pa Son Visenti es toma es kria un kumison na guarda na kumitiva ki es kria pa distribui dja nhos odja xa-me mostra nhos koltxon di Merka tanbe. Todos aqueles que carecem do nosso apoio e entrarem em contacto conosco, estamos a lhes fornecer o apoio. Agora modi go ke pa entra kontaktu kes apoi sem nhos ka poi nada nhos ka kria num planu não num projetu di stranjeru nem um koltxon nem um lensol nem um meia nem um pasta denti nem um saboneti nem um papel higieniku di limpa ratxa uau nada guvernu ka poi. Governo ano nu ta mata cabeça ala ala carga la riba di cais pa bai 8 mil dólar governo ka ta poi ami kela ki nta fla kela ki raio di ki kela ki programa ki existe nu odja kel kel parte di ti fin. Dentro das nossas possibilidades. Também aqui é importante frisar que não estamos a, em nenhum momento, a interferir nas atividades das associações. Pura e simplesmente. É sa interfere Oji N ta mostra nhos prova ki es interfiri purki kel produtu ki bai e bai di asosiason i di un sinhora ki ten grandi nomi ki é un infermeira, un sinhora ki ta trabadja pa kumunidadi muitu inpurtanti na nos kumunidadi. li na Merka. I tanbe un asosiason di Brockton ki faze grandi trabadju, di Kabuverdianu di Brockton, faze grandi trabadju. Ai es, es ta kubri asosia, es ta fla nomi da, es ka fla nomi di asosiason, es fla asosiason, es es ka fla nada. Abo, ora ki abo bu ta, xa-m fla-l, abo pa bu kunpra un Porsche, e ten ki ser feitu na fábrika di Porsche. E ten ki ben ku sinblu di Porsche, e ten ki ten konstrutura di Porsche, e ten ki ten tudu di Porsche pa ora ki bu kunpra-l pa fla é Porsche pa sabe di undi ki kel karu ben, na undi ki Porsche é. Nunka algen ka ta kunpra un Porsche pa fla é fazedu la na la na la na Purtugal. Tudu algen sabe na undi ki é fábrika di Porsche. Si bu kunpra un Nike, É di fábrika di Nike. Si bu kunpra algen ki manda doason pa Kabu Verdi, kes organizason tinha ki flada nomi des moku. Guvernu pasa frenti di Moisés, pasa frenti di kel sinhora, di kes djunta más gentis, karga fika li na Merka, restu otu bai podu na barku. Pois si ta bai, mi ka se mo ki ta bai. Guvernu di Kabu Verdi, es na Kabu Verdi, kel kel omi li na Kabu Verdi go. Kuzê ki es faze? Abo Kabu Verdi kuzê ki faze pa kuzê? Kuzê? Nhos responde-m, kuzê ki Kabu Verdi faze? Kanbra Munisipal ka da un boion di agu, nunhun guvernu, nunhun dipartamentu ka faze, ka mexe un po, nen un pon. Ago nu ata bai. Nos apoiamos todas as instituições ou organismos Ta gagueja. que nos peçam o apoio e a colaboração. Ela E é nesse sentido que estamos a tudu trabalhar barajadu. para o bem de São Vicente. Djentis, nu ta torna pô-l, para, nu ta torna pô-l más un bês. N krê odja kes koltxon, para. Nós, enquanto Serviço Nacional de Proteção Civil e Bombeiros, criamos um centro logístico da qual estamos organizados, criamos a nossa base de dados e consoante os contactos recebidos, Nhos oia koltxon li di tras li, nhos oia koltxon li di baxu li, djentis. Kes koltxon li, djentis, nhos oia koltxon li di baxu li, nhos oia li, nhos oia koltxon li, nhos oia koltxon li. Kes é koltxon ki sta li si ne. Koltxon ki bai di Merka. Governo go des bes go dja nhos pegado. Governo go des bes dja pegado na mintira. Dja pegado ta roba. Governo dja pegado ta roba imigrante. Agora, nha preocupação tem ki fazedu um documentário ou um vídeo porque nhos oial tudo bazof el é chefe di kuza a el go kuze ke faze nha gente el la na Cabo Verde es ba toma tudo kel produto pa campanha di MPD imigrante associação di Brockton nhos tem ki ba pronúncia Asosiason di Brockton, nhos ten ki ba prunúnsia pamodi nhos dadu karga, nhos é responsável, nhos é asosiason, é nhos nomi ki debe sai pa povu di São Vicente. Povu di São Vicente ka sabe nada di asosiason di Brockton. Djenti sa ta kume arroz, ta pensa é guvernu ki da-s. Kel-li go ki xuxadera própi. Guvernu debe pede go é disgrasa. Djenti, xa-m para li. N poi un kuzinha di ar pa nu pode bai. Nhos odja. Sim, iremos receber Kel-la, os donativos. nhos odja la. Chegando os donativos, todo o produto chegado cá nos nossos armazéns irá. Produ, produto chegado cá nos nossos armazéns. Ken ki manda produto? É kel-la ki é inportanti. Sinhor li, N ten pena des. El. Identifikadu, tudu enumeradu, tudu. Moda na Kabu, moda óki ta manda bidon. Bu ten ki manda pa ba troka papel di verdi pa kor di roza. Agora, go ka troka papel é o mesmu bidon. Me, pamodi Cabo Verde nem papel ka ta produzi, Cabo Verde tem melhor papel di ki Merka. Tem mais segurança. É um loucura desse governo. Governo di MPD é ladron. Es faze kampanha. Agora nu kontinua, nu kontinua kel-li pa tirmina pa N txoma algen na São Vicente. Da entidade Tudu kel-li bai di que Merka. oferece será armazenado separado por itens e de seguida haverá um processo. Separado por, por itens. Separado por itens. Anhen dja es trabadja na el. E, e inkrivel, Governo ka paga avion di Merka pa bai, avion di Merka ki bai di grasa. Governo nada ka fai, mas kel governo li é disgrasiadu. Nada ka paga. Pamodi nen alfandega, pamodi é di Merka, avion di Merka ki leba. Nen ateragem, Merka ka ta, tudo, tudo é di Merka. Avion ki leba Produtu di Merka. Tudu kel é produtu di Merka. Agora, modi ki abo bu ta leba produtu pa Kabu Verdi ta fika la sal? Sta un monti produtu na sal. Kes produtu ta ser konsumidu pa propi guvernantis na sal. Kuzê ki es sa ta faze? Es sa faze kanpanha. Agora, xa-m txoma algen, pamodi nu ka meste oial ti fin, ka sin? Pamodi pa kes algen ki odja, N kre, N kre dexa nhos un koza li si. Kenha ki odja, kenha ki odja avion ki bai di Merka dadu na tilivizon, na telejornal? Pa mi N ka odja, talvez N sta nganadu. Gentis, e dadu na tilivizon, nhos skrebe, avion ki bai di Merka karegadu di karga é dadu na tilivizon na Kabu Verdi, é dadu na telejornal, N kre sabe. Pamodi é un koiza, é un koiza grandi, un avion tamanhu karagadu pa ba leba doason pa ka filmadu pa dadu na tilivizon. Nhos pu, no, nhos fla-m li pa N odja, pa mi N ka odja. Si N sta nganadu, si N sta nganadu, N ta kuriji. Ma N kre odja nhos li na live pa nhos fla-m si avion N kre odja li na live si avion bai. Gentis, si nhos odja reportajen di avion ta tera, si bu brinka go bu ta ba panha. Bu, bu ta panha mau. Si bu brinka go bu ta panha mau. Nu odja li. E, e, e kel otu li. Maria, Maria, xa N djobe Maria. Maria Helena fla-m, si bu brinka go bu ta panha mau. Maria Helena, abo bu ka sabe kenha ku sta papia kel? Ami N sta na tribunal, mos. Maria, ami N sta na tribunal. Pa Dona Lígia, primeira dama, N sta na tribunal. Pa Ulisses Correia Silva, un louku primeiro-ministru. Abo bu pensa bu sta papia ku algun, bu sta intimida algun algen li sin i o kuzê? Abo ku é pa mi é distinadu? Abo ku é pa mi é ka nhos kolega? Abo pensa pamodi mi N tene konta ku koizas di guvernu di Kabu Verdi? Ah, Eli, txa-m fla, txa-m fla nhos un kozinha. Se di móre, N ta móre, ma N ta móre en kauza justa, pamodi Deus izisti. Bu sa ta odja? Ami N ka roba, N ka viola, li na Mérka N ten nómi. Ami é legal. Liberdadi di spreson. Ki ta ba kadia é kes bandidu ki nu tene na Kabu Verdi, kela ki é pode riba del, é ka Alex na Mérka. Alex foi na ka. Djentis, N sa sertu ô N sa eradu? Si N sa sertu, nhos da dedu pa altura. Pamodi dja es kumesa go ben tenta ataka-m di ben pô-m medu. Abo bu ka sabe pamodi Alex éra disgrasiadu? Abo bu ka sabe di ki mundu ki ben? Ami nha vida muda, ma N ka bira kobardi no. Eli, ami é distinadu. Ami kantu N ta sai na mundu di lokura, N ka matadu, N ka móre, é ka kel-li ki sa ta ben pô-m medu. N ka tinha medu di bandidus ki ta tene pistola. Ku tudu kuza ki N odja na nha vida, agora é ka kel-li kes el nen Ulisses ka ta infrenta-m si nu sta mi ku el, nen Zé Maria Neves ka ta infrenta-m si N sta mi ku el, nen Olavo ka ta infrenta-m si N sta mi ku el, ka ten nunhun di kes algen la ki ta infrenta-m nos dos asi, nen gustu nunhun. Abo ka sabe pamodi mi é militar, es ka fla mi é mersenáriu. Ami é milísia di digital. Es ka txoma-m tudu nómi, es ka txoma-m di bandidu, di drogadu, di tudu kuza. Nu bai, djentis. N sa ta ben txoma algen na Son Visenti pa faze rikonfirmason di guvernu di Kabu Verdi é ladron. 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 Governo de Cabo Verde é ladrão. Governo de Cabo Verde é ladrão. Governo di Cabo Verde é ladron. N ta fla-l 1000 bes. Governo di Cabo Verde é ladron. Nhos sa ta obi? Agora gosta mi N txoma algen na São Vicente, ok? N ka sa ta ben liga ningen na live pa ka ben tra-m foku. Ok, gente? N sa ta ben txoma algen na São Vicente. Para li N kria un grupu, un grupu di mensajen primeru. Txon é mo ki N ta odja kel grupu, mo ki N ta kria kel grupu, ki N ta txoma tudu dos, es ta papia tudu dos. Efeitus ba, pa N tene kiri na purtuges, ami é na ingles go, ami N skese ti lê purtuges nha jenti. Txon oi riazon a kunhadu ifeitu di palavras kriar grupu ya xa-m kria grupu pamodi antis ami nunka N kria grupu na purtuges djentis a ta ben traze go di Son Visenti ok i mo ke se nomi ok xa manda un notisia pa es grupu dja sta kriadu ok oi ah César. N sa ta ben txoma nhos, bo ku Salvador, gósi li. Bo ku Salvador, gósi li ki N sa ta txoma nhos pa nhos ben pâpia. Dja N txoma djentu, nu ta spera xamada pa nu odja ki nu sta li ta trabadja, ok? César, nu sa, é bo ku Salvador, N sa spera Salvador tanbe pa panha tilifóni, poi kanbra. N ben faze-u uns pergunta li muitu inpurtanti. Si. Não, ok, pamodi bu txoma-m pa grupu, bu ta txoma-m pa grupu, ma txoma-m gosi li. Ok, ok. N sta ku César, N sta ku César na live, ok. César, txau, txau, txau. César, i bo pode, César, não, obi, bu sa ta obi? Obi li, César, N krê pa bu informa-nu sobri kes karga ki txiga di sal, si nhos foi xamadu pa nhos ba toma ô nhos dadu kargas kes otu organizason pa distribui kumida na Son Visenti ku kel ki bai di Merka ki bai via sal. N krê pa nhos responde-m, pa bu responde-nu, fala-nu sobri kel panorama la. Alex, Boa noite, boa noite Cabo Verde, boa noite a todo cidadão Cabo Verde. Daqui fala ativista César Gomes, da Cabo Verde No Stress, socorro ao mesmo tempo. Alex, esse coisa, a senhora que bem, que bem, o nome dessa senhora que está responsável, porque não, não, não fui comunicado para pa kai un senhor ke também que bem de Ilha de Sal, onde é que este contentor bem es avisa nós, a tinha mandado um, onde é que não fez distribuição de várias, várias roupa pa, pa doação, lá num espaço no, no centro, onde é que várias pessoas ser aproveitou sobre isso. Mas depois não bem olhar a, a circunstância já com assistente social da Câmara, já com pessoas próprias do do governo dentro dentro da, da programa que não era visto porque eles mandaram as coisas era para entregar para não poder fazer doação várias pessoas eh, que estão na terreno para, para ajudar pessoas. Mas não bem olhar que tudo muda a, a, a sistema, porque bem entrar sistema do governo, bem entrar sistema da Câmara Municipal, é uma coisa que a Câmara Municipal quer te fazer e o governo quer te fazer, governo quer te pôr nada, governo quer te ajudar ninguém. Quem lá bem ajuda é de, de imigrantes que bem ajudar o povo da Ilha de São Vicente. Digo não há que a situação eh, não começado é estranho, porque estes que mandam nós eh, duas vezes e depois não tive lá, este ficar só a ignorar nós, eh, Mima Salvador eh, não tive lá, mas eles começaram a ignorar nós, então depois não dizer, eles não tive que esperar para estes nós. Mas este está feito nós no dia. Ainda até agora, Alex, não tive que esperar a, a a ajuda de que a gente, por isso, por, porque nós não te dá refeição, nosso, nosso programa, é modo vou saber, que vou uh, uh, saber tudo esse programa de nós, de imigrante, apoiar nós lá, que, uh, que 93.309 escudos, onde é que não te dá refeição, não te dá cerca de 200 e tal refeição, em vez de tomar 250 refeição. Tendo em conta que hoje também não estava na Salamansa, não, não, na tudo é já, Alex. Não está na Norte de Bahia, não estive na Salamansa, te dá Refeição, por isso que já não tem pouca refeição, porque nós já não tem só apenas 16 mil escudos, onde é que cada refeição está sem nós para 10 conto e tal, porque não tem, não te fazer arroz com tudo, não te fazer canja, ainda não te reforçar com espaguete, que várias pessoas te, te alimentar, enquanto eles tinham várias coisas de comida lá, que não há, eles podiam dar nós, para não fazer comida, eles apanhar, eles ignoram nós, demonstrar que já quem te manda é o governo e a Câmara Municipal. Ó César, modi ki foi distribuídu porque N obi informason, N tene un print na undi ki un sinhora fla si fika ta pasa riba del so pamodi el é PAICV es ka ta da-l se rifeison o se sesta bázika i ael ku fomi es ta pasa riba del inda e ta ixiji es ta ignoral es ka ta dal. N ka sabe si u ten kunhisimentu di kela. Alex, li ta li ta ku un kampanha di MPD, tu ke sta la es ti ta faze kampanha, tene konta ke nos no sabe dis purke na Fernando Pau, na Ribeira de Craquinha no ta oia no oia gente di MPD ta faze kampanha, mesmo ke cesta básica ta doa ta demonstra ke tudo ki ta la ti ta ser transmitido pa rua pa faze kampanha. Nos no ka meste imigrantes. Imigrante faze doação, imigrante faze doação é pa no da na terreno. Nós no ti ta trubaiá há muito tempo ta faze esse trabalho, menos menos com com chuva, socorro, talvez não stress, vários vários grupos como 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 outro, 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 outro jovem também está a fazer programas também, mas não há que que este tipo ignorar há pessoas que têm trabalhado na terreno há muito tempo. Mi, mi, ah, há várias vezes a vi na rocha, onde é que não te vai levar comida, onde é que não te vai levar comida, que tem acesso, Alex. Um bar, até, um dia, até que mora show, porque não senti pessoas lá riba, fome, ah, sem água, sem nada, sem colchão, sem nada, te passar mariote, não me vi, até uma senhora, uma jovem senhora, ele, ele, ele quis dar-me lá riba, porque lá é um lugar inclinado, porque se você se você bota lá de baixo naquelas casas de tambor. É, por isso tanto que não vi até um dizer aquele gajo que cai, porque é uma vergonha daquela senhora de juntar mais gente da Câmara Municipal, mais gente do governo, porque que as coisas, imigrante te esforçar, te trabalhar no frio, te trabalhar na, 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 na várias coisas, penso na América ou na Europa, para mandar ainda para eles bem bloquear, para eles bem fazer que maneira que eles quiser, porque é sistema do governo, é sistema da Câmara Municipal, ninguém quer ser privilegiado, ser privilegiado é só que desobedecer para dar pessoas, Alex. Então, gente, ó César, e não te pediu para bu fala, gente, sobre situação porque dinheiro se te acaba, já põe cash app, já põe GoFundMe, para modo boxa na terreno, que sabe situação que você te passa dentro de sol, de vento, de dia, de noite, traz-te larga família na casa, buta paga combustível, buda te bucar de graça e para alguém pôr bem na ele, nós estamos um gasto para além de comida, que é para dar, fala com gente para doação, para cash app de quem tem ali de baixo, porque aquele dinheiro que amanhã, 16 conto te acaba amanhã. Família que tem água, família que tem comida, idosos que têm comida, e deficientes, pessoas doentes, que estão na situação precária, tá mora na rocha. Modi que esta pode ter ajuda se essa associação lhe para, esse grupo lhe para, essa iniciativa ativista de nós que nós trabalha para, muito, fazendo, coisa que está acontecendo se nós para de dar comida para que ali. Alex, é um bocadinho triste porque nós hoje não tinha apenas 16 contos. Não tive para comprar peixe cerca de 2 mil escudos. Não ficar apenas com só apenas 14 contos, porque amanhã não tem um prato que não te vai dar, que é um batata doce, batata inglesa, atum, atum e mais outros peixes lá que não comprar, até que a senhora fazia-nos um desconto, porque era cerca de 4 contos mês, este ano ele para 2 contos, porque quer dizer, não estava de bar e pessoas. Este saber, que nós, nós trabalho é para levar comida na porta de pessoas, para se sentir bem, mas nós não te apelar que tudo imigrante cavariano, na Europa, na América, só de apoiar essa causa justa, porque nós nunca temos muito dinheiro, se não parar da nos ajuda porque es ti ta oiá que mané que no ta levá, no ta trazer comida, tem pessoas que ta ba toma comida na porta e nós no ta ba levá outras pessoas comida nessas zona, na várias zona, no tive na, na, na a no bem pa Tchan Vital, a no ba pa pa Salamansa, a no ba pa Chã de Alecrim, várias zonas, Alex, no tem percorrido, no tem percorrido pa levá pessoas um refeição quente, porque no sabê que pessoas têm falta de aquela refeição, pessoas têm falta de um comida, porque tem vezes chegar lá e dizer nós, posso, não, não está de contar com os outros. Hoje tem na Cruz de Papa, não tinha que para Cruz de Papa, uma comida, aquela comida que não fazer, não tive que levar para Salamansa. Então é ficar nós, esperar nós na Cruz de Papa. Se não tinha mais dinheiro, porque já não tem pouco dinheiro para não poder alimentar as pessoas, porque mas amanhã já não trazer refeição, depois de manhã ah, não tem dinheiro, porque dinheiro já acabar. E ali que apelar tudo que variantes, com grande sinceridade, não apoiar essa causa justa, não apoiar Alex para poder ajudar a sociedade cavariana, porque ali na São Vicente não tem várias pessoas que passam fome, pessoas que têm sentir quando vai levar as comidas, dizer assim, pô, a não ficar contente porque a pessoa vai levar-nos comida ali na nossa casa, e tem agora, não apoia a Câmara, não apoia o governo, não apoia nada. Ali como a dizer que essa causa, Alex, é uma causa justa, é uma causa que pessoas se sentem bem, e nós não te sentimos bem, Alex. Mim te levantar 6 horas de madrugada, Alex, te fazer já planos para abrir lugar, para pessoas para preparar lugar, porque não te preparar, não te preparar coisa de um dia para aquele outro, para não te coisa tudo na tempero, para para na arca, ora só vá para trás para fazer refeição, porque agora pode ter pessoas que têm trabalho. Então, algumas pessoas já hoje, 3 pessoas faltar por motivos que têm trabalho, extensas vida, não te agradeces, mas não precisar alimentação, alimento, dinheiro para fazer comida, não há levar pessoas, né? Nós não temos que pedir é comida para sustentar pessoas dali de São Vicente. Ok, César, então obrigado também continua na live para reforça, para a live que fica longo, mas Salvador você também entra também. Ok? Então, não te agradeci. Thank you, thank you, thank you. Dizer que o que deixa ali. Qual é a última palavra que o que deixa? Um abraço para todas as pessoas que têm consciência, porque nós não queremos dar é São Vicente, não queremos dar cavariantes. Obrigado por tudo enquanto não tem feito, Alex, por todo o esforço que não tem feito também. Tendo alguma novidade também, Alex, um Cris, um mandou que as fotos, olha, anotei um cerca de 100 e tal, quase 150 camas do hospital, tudo novo, cadeiras de roda, tudo para não fazer doação para o hospital Batista Souza, porque o hospital Batista Souza, que tem cama, que as camas já tudo é velho, lá que tem cama, tem bota para operar, estou a dizer que tem cama, não estou a que nós, socorro, e está vendo no stress, não te preocupar na sociedade, não te preocupar que tem um cama no hospital digno para uma pessoa doente estar, não precisa apoio, porque a esposa vem lá dos Estados Unidos, não procurar a pessoas a lá na boa para conseguir não adquirir aquele dinheiro para depois vir para cá ver, porque que a esposa aqui também é para o Hospital Batista Souza, para não vá entregar, para não vá olhar estudar, olhar nós doentes, o que for, para desfrutar de uma boa cama, de um bom colchão e de uma boa estabilidade. E mais uma coisa, César, não esqueci de perguntar, que é 700 colchão que você também que Cátia Silva e Cátia da Silva se te manda com cama, com tudo que as coisas, modo que você te espera que ele expectation to expectativa de nós recebe que as carga para fazer doação para que chegue a mão de governo. Sim, Alex, Cátia da Silva, minha irmã, está a fazer grande trabalho, Alex. Tudo esse movimento das coisas, é Cátia, as cama, as cadeiras, é máquinas, tem máquinas especiais, Alex, para ligar para pessoas, várias coisas do hospital, para ajudar. Cátia, não te pedi, Cátia, muito obrigado por tudo o que eu tenho a dizer para a comunidade cavariana, obrigado para essa comunidade São Vicente, tem tudo pessoa que tem olhado, está a ficar muito contente, que as coisas, Alex, é para não dar, manda na Salamansa, Alex, não precisa colchão para não dar na Salamansa, não precisa colchão para dar na Salamancinha, não precisa colchão para dar na Passarão, não precisa colchão para dar na outra zona, margenzinha para riba, onde é que pessoas que não têm nada, onde é que na Salamansa, Alex, maioria de pessoas na Salamansa, logo de banda de riba de Rocha, que não tem nada, Alex, perder tudo, as que têm Ta lá ta trubadja ma nos, ke un menininha mutu sperienti, el dze-m, César, amo ya ki zo ten vontadi. E, e tanbe nhos tinha, e tanbe pa u ki flaba mi nhos tinha polícia judiciária ki bu sa ta agradeceba. Sim, no, sim, no ten polícia judiciária. Polícia judiciária ta ma, ta ma nos, Alex. Eh, es fizê grande trabalho, es ta de parabéns tanbe, eh, porque nos no precisá polícia judiciária, Alex. Eh, es é polícia é pa povo de Cabo Verde, es é humano, eh, es ka ten nada a ver ke, ke governo, es ten a ver é ke cidadão cabo-verdianos, é pis dá moda que no também no te precisá deles, es te precisá de nos. Eh, mas, xa dizer uma coisa, no ten ter muita atenção no governo de Cabo Verde, no ten ter muita atenção de falsas informações, falsas mentiras que es ta contar, isto a fazer campanha que coisa de Que coisas de caverianos, coisa de imigrante pa ben fazer campanha porque el ka ta fika dreto porque é um coisa que é mentira, é um coisa que es ta engana povo e povo já toma fé e povo ta chateado ku es situação li porque um coisa que é de que é pa da pa povo de São Vicente es ta ben utiliza campanha Alex campanha Alex é coisa el é feio é um é um é um partido vergonhoso pa mi o MPD é um partido vergonhoso. É um pertido ta conta mentira e txan ba dizeba otu cosa Alex. Tem otu cosa que era por você vê kes casa para todos. Onde é kes casa para todos ali a gente utiliza aquele nome casa da morte. Casa da morte Alex. É uma casa tudo que ele, que ele, ele que tem base, ele que tem nada Alex. Hoje o que com passar um ba, um tive lá com fazer matéria sobre lá, Alex, o que que estive fazer? Para tapar pessoas hoje, estive apanhar concreto Alex. Tudo na kel lote kes kaza panha konkretu ta kel lugar ta fika igual Alex es tita es tita ingana povo es tita minti mi fze povo mintira ta panha anba la ate ke un oia kes kes seguransa ta bzian por enquanto n tava la ma senhor ke seu João el dze-m César n ka sabia ses governo era governo mas korrupto ka haver porque el el vive na Alemanha el sabe de situação el dze César kes kaza la Se be mas un 5 ora txuva kes kaza tava kai na txon ta perde uma data de 1000 kontus i ta perde varias vida umana keli no ka kre li no ten un partido un partido korrupto un partido assassino Alex no ten un partido assassino un partido ke ta proteje kavaliano un partido ke kre oiá kavalianos maior so pa ses interesse pessoal. Ok, nu ta agradese tudu es informason li. Nton nu ta kontinua na live. Nton obrigadu i nu sa ta ben pidi kel apoiu gosi li pa tudu algen manda kel apoiu na Cash App i tanbe mas un koiza inpurtanti nu ta gostaba pa seba daba nhos algun dinheru pa nhos distribui kumida nha jenti. Oh Alex, Ah. até inda, até inda seba ka tive encontro ma uh, amanhã seba tra foto ma Augusto Neves, amanhã seba ma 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 ma, ma Augusto Neves, ma uh, Socorro é um é um é uma associação Socorro é oficial, Alex. Socorro é, é, é um. É, nós não, não, não te trabalha para povo de Cabo Verde. Não te trabalha para cidadania. Não te trabalha para bem-estar do cidadão. Não te trabalha para pessoas olhar pessoas direito. De azar, nós não quis dar, Alex. Nós não quis dar de azar, Alex. Nós não te sair na terreno, não te analisar. Não tem várias pessoas, Alex. Uma coisa concreta pessoas também. Tudo imigrante nos Estados Unidos. Imigrante também na Europa. Cavaliano de Santo Antão e Brava. Não tem várias pessoas, pessoas especiais de na São Vicente. Onde é que nada que te chegar nessas casas? Onde é câmara que te fazer pesquisa, que te vai nessas casas? Hoje de manhã, um vai levar um, tem também mandar foto, um vai levar coisas na casa de pessoas especiais, onde é que dizer câmara? Nunca tive lá, Alex. Um menino de 19 anos, Alex. 19 anos, Alex. Um menino especial tem falta de fralda. Que fralda me oferecido de Santo Antão, um jeito, com fazer reportagem, e jogar aquela reportagem, eles mandar um caixa de fralda para lá, lá, lá naquela zona, e eles mandar uma cesta básica. Nós não tem falta, é da comida para alimentar pessoas. Não, nunca te pedi mais nada. Não me dizer, é para pessoas apoiar nós, para não dar a pessoas comida. Ok, ok. Xa-m faze un pididu li sin li i tanbe N ta N ta oia si Seba ta pode papia sobri es asuntu li. Seba, kel-li é prugramas di Voz di Povu ki sa ta faze-u pididu. Ten Sokol ki é asosiason má forti di Son Visenti, ki é rekonhisidu, ki ten power, i Kabu Verdi No Stress ki é un ativista ki ta luta kontra korupson. di Kabu Verdi ki dja da prova ta da kumida na terenu, agua ta subi rotxa ta dixi rotxa. Seba Si Seba si nhos odja Seba o nhos manda live pa el podi odja. Favor es teni so 16 kontu e fika 14 kontu N sa ta ben pidi dinheru gosi li po es es ta teni dinheru pa es kunpra kumida pa es kontuina ku kel prujetu li pa ajuda purki nu sabi ki Seba ba Son Visenti pa fazi grandi prujetu grandi trabadju nu ta kridita ki Seba ta fazi se parti mas nes mumentu li asosiason Sokol i No Stress i kel tudu ekipa ki sta trabadja Sa prisiza di apoiu. La bu ka meste manda dinheru. La bu sa na Son Visenti, ba ter enkontru ku es, bu bai ku un xeki na mon pa bu ntrega, pa bu djuda pa koitadu kume, pamodi sta algen ta pasa fomi i dinheru dadu pa salva povu. I abo bu tene es puder li na mon i nu ta kridita ki bu sa faze grandi trabadju, mas kolobora ku es organizason. Muito obrigado César n ka ta xau mas pa n kontuina muito bom xamem fazi pidido gosi li na Facebook pa nos ki sta li na Facebook di merka nhos obi pa nos ki sta na Facebook li di merka gents inda n ka recebi um centavo na cash app Alexandre de Évora ki sta li di baxu Nhos sa ta odja kel ki sta li di baxu? Favor ki N ta pidi nhos nes mumentu li, nu prisiza pa oji mesmu N poi dinheru pa pode bai purki dinheru dja seka. Anos dinheru ta seka pamodi nos dinheru é ka txeu. Nos dinheru é toma li, longa la, é toma li, longa la. No nu ka ta, no nu ka pode djunta dinheru. Povu sa meste kumida, povu sa meste agu, organizason sa muntadu na Son Visenti, es tene tudu lugar identifikadu, familia, zona, nton é uniku manera ki nu ten. Gentis, so odja live, manda boka, da dedu pa altura, un algen dja manda 10 dola gosi li, bizoru dja manda 10 dola, 10 dola é kuazi 1000 skudu, Kel é un grandi apoiu. Tudu algen li di Merka ki sta li pa manda kel apoiu. Nu tene cash, nu tene tanbe GoFundMe. Kel GoFundMe sta li, e tene xon é kantu ki N tene na el. Djenti, xon é kantu ki N tene na el. Kel-la é pa N ba tra dinheru, N ta tra dinheru di nha konta pa transfiri pa odja si nu ta manda dinheru oji. Purki fonti dja seka, kofri dja seka. Anos nu ta trabadja ku kel ki nu tene na mon. Nos nu ka sabe mata kabesa, nu ka sabe briga ku ninhun instituison. Nu ta kridita ki Seba ta txiga na es a partir des live li. Seba ta txiga na es, ta da-s un kontributu, un xeki di ka sabe kantu, purki dinheru é pa ajuda Son Visenti, é o mesmu objetivu. Ta nomiadu nomi di Seba ki é da dinheru pa es organizason, purki Es es ta kuzinha panela di kanja, panelas di aros, ma panelon, djenti, é uma panela ki mi N ta entra dentu del, so pa nhos tene un sentidu, pa el sai pa distribui kumida. Djenti, ka ten nun saku vaziu ki ta sakedu, ok? Bu pode ten kaza bunitu, ma bariga vaziu ka ta, ka, bu ka ta pode vive. Nton, kes família ka tene soluson, es sta ta móre di fómi si ka dadu kumida. Kel ki ta sufri di diabeti, ago ki é prubléma. Kel ki é difisienti, manku, algen ki ten prublémas, ki ka pode movimenta, mó ki el ta kume? Mó ki el ta papia? Es nen tilifóni es ka ten, nen agu, nen lus es ka ten na ses kaza. Nton, N sta pidi nhos, djentis, dja nu tene, xa N odja, e manda-m el, xa N odja, inda ka, inda ka entra, N odja el entra di si li. Gentis, ka nhos manda-m pa kel otu dinheru la sina. Pa algen manda-m pa Alexandre de Évora. Pa ka manda-m pa kel otu konta, pa manda-m pa kel konta li. Gentis, ka nhos manda-m pa otu konta nau, ka nhos manda-m pa otu konta nau. Pamodi N ka kre mistura nha konta pesoal ku nada di organizason pamodi, gentis, ali, pa N fla nhos un koza. Ami é algen ki ta luta kóntra bandidu i koruptu. Ami N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta droga, N ka ta paródia, N ka ten rapariga, N ten un mudjer. Ami é un ómi radikal. Mi N sta na tribunal pa prizidenti, pa primeira da, pa primeiro-ministru i pa primeira dama di Kabu Verdi. Nton, ami é un algen ki nhos ta da, nhos ten ki da kredibilidadi, nhos kre ô nhos ka kre. Purki ami N ka ta roba, ami N ka ta sta na prubléma di kuza di dinheru. Dinheru ta entra li, ta sai la. É sin, manda dinheru oji pa nu pode manda pa Son Visenti. Djentu, nu sa ta spera dinheru pa entra. Dja entra, no, kel-li é otu, dja sta 20 dóla. Xa, kenha é algen ki manda dinheru? Para, nundi kel 20 dóla li di kenha? Xa N odja. Djentis, dja entra 20 dóla. Nu meste más. Ka ali, djentis, N ka sa pidi nhos 5000 mosê ba dadu, 4000 mosê ba dadu, 3000 mosê ba dadu. Nu ka sta na konpitison, nau. Anos nu sta li ta pidi pa txiga oji pa manhan pa es kume. Anos kel poku é txeu. Poku é txeu kuandu bu ka ten nada. Nton, 5 dóla, 10 dóla, 20 dóla, kel ki bu puder da, bu da pamodi dinheru kel kel 93 kontu manda-l sima sta dja fika so 14 kontu. Manhan ten ki dadu kumida, otra manhan ten ki dadu kumida, dispôs di otra manhan ten ki dadu kumida. Kel-li é pa nhos odja un govérnu ki ten ki nen kumida e ka ta da povu. Kel govérnu li é disgrasiadu. Agora nu kontinua ku nos live. N kre ben fala ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Govérnu di Kabu Verdi, pamodi é na govérnu ki é pa nu foka, ok? Govérnu di Kabu Verdi e sa ta ntudja, e sa ta ntera se própriu kabésa. Agora nu ben pensa, nu odja. Un govérnu ka ten un planu sustentável pa stadu di kalamidadi, un kanbra munisipal ki prizidenti di kanbra Gustu fladu ka sa ta odjadu na terenu. Nton djentis e meu dinheru pa ajuda konfio no seba José envia o dinheiro para ajudar e confio no seba deixa ele trabalhar. Oh, oh Kátia Silva, dinheru pa seba da dinheru oji pa rapaz kume. E, e ka manda dinheru. Dinheru ki César ki nu manda 93 kontu pa ki e bai, dinheru sa kaba. Seba tene dinheru. César sta li ta fla ka ten dinheru. Nton txoma Seba, bu papia ku Seba pa leba César ku sokol dinheru. E ago manda Seba dinheru, N ta kunfia na Seba. Nau, ano nu kre pa kel organizason li ten dinheru pa kunpra kumida manhan, agua pa da. Ano nu ka sa ta fla pamo Seba ka ten kredibilidadi. Djen, nhos intende muitu inpurtanti li. Li ka sa faladu di kredibilidadi di Seba. Ka sa faladu keli. Ami N ta kridita ki Seba ta faze sa faze bon trabadju. Ka ten nada a ver pa ningen ka ben konplika es prublema li pamodi dinheru dja kaba ki nu manda. Ke manda 93 kontu. Oji N tene dinheru ki kes fla sta dan ma ami N ka pode abriga ku algen pa dan dinheru. Si algen foi ta dan dinheru ki inda e ka dan dinheru, mi N ka pode briga ku algen. Dinheru é di sel. Si kre promete-m e ka da-m, é di sel. Mi N ka pode faze nada. Ami N poi kel ki N ten di poi. Dja N faze live, dja N konsigi 1000 dóla, dja nu manda. Di kumida sa ta kaba, dinheru dja kaba, ki digo, se ba sta na Kabu Verdi, e tene más di 17 mil kontu. Djentis, modi? Djentis, N sta eradu o N sta mariadu? Es kuza li é pa Son Visenti. Es kuza li é ka pa un organizason, nau. Pamodi se ba el so ku se organizason ka ta pode kubri tudu prubléma di Son Visenti. Nu ten ki kai na real. Ami N ka sta kóntra Seba. Algen ki sa ta doa Seba dinheru na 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 GoFundMe, nhos kontuina. Na Fransa, kes tudu algen ki tene konfiansa na Seba, nhos kontuina. Mi N ka sta kóntra kela, nau. Ma mi N sa ta fla-u, es organizason li ka tene dinheru más pa da kumida. Si e ka da kumida manhan, manhan dinheru ta kaba. Modi go ki koitadu ta kume? Nhos fla, mo ki, mo ki koitadu go ta kume? Si es organizason li para, pamodi si es ka tene dinheru, es ta kaba ta kansa, es ta stresa, es ta para. Kenha ki sa ta ba substitui-l na ses lugar? Nhos responde li. I Kanbra Munisipal sa ta faze kanpanha pulítika. Kanbra Munisipal é un kanbra di Ulisses Correia Silva, ki es roba doason ki bai na avion. Purki es faze un prugrama ki é ka di ku fundu di guvernu. Djentis, Governo di Cabo Verde, ali la li, nhos oia li, governo di Cabo Verde, N ta subi son, N ta pol pa nhos odja. Governo ka usa dinheiro li. Nhos obi. Às pessoas necessitadas. Também sabemos que nesse instante, ou seja, nesse momento. Kel senhor li, nhos obi li. Governo sa faze campanha, governo ka poi dinheiro nha gente. Governo ka poi dinheiro. I kes produtu ki sta na barku pa bai di Merka pa Kabu Verdi, e ta ba txiga la fin di setenbru ou outubru. I se ba sta na Kabu Verdi, i se ba sta na Son Visenti, se ba sta na Mindelu, César sta na Mindelu, i Sokol sta na Mindelu, i Mascarenhas sta na Mindelu, e sta tudu ke 5 minutu di anda. Trabadju ki Sokol i César sa ta faze na terenu, N ka sa ta odja algen ta faze-l. Xa mostra nhos, pa nhos tene noson, ok? Ó César, César, manda-m kes imajen ki bu tene na mensajen pa N pode poi nhos ta da kumida. Gentis, nu ta odja li si ne para. Ga omi li ta konta mintira, es es ta konta mintira, es ka tene dinheru. A es governo ka poi um centavo, 10 milhões di dólar, governo ka poi um centavo. Governo ba toma carga ki bai di Merka, ki es ten la sal preso, algun parte bai pa São Vicente, es sta so na manipulason pa campanha. Es ka sta da tudo coitado. Agora, governo di MPD, xa-m fla nhos un kuza pa tudo cabo-verdiano, nhos xinti-l, nhos para, nhos para di respira. Nhos obi profundamenti. Un idozu, kriansas, difisientis, pesoas ki ta ke pirdi tudu ses bens, nhos obi, ke pirdi tudu ses bens, ki ta mora na rotxa, ki ka ten kaminhu di bai, ka ten lus, ka ten agua, ka ten esgotu, ka ten strada, ta vivi na kaza di bidon. otus kazas, kaza nau, pardueru di bidon, ô mo ki sa fla baraka di bidon, i otu sta ronbadu, sta tudu distruídu. Ka sta strada, nen na morada, konta mas strada sta tudu ban di tera, tera batida, ki fari go algen la na rotxa. Nhos odja priokupason, si César i Sokol sa ta sai ta subi rotxa, ta ba tudu ladera. Ta ba da kumida. Gentis, é kenha ki sta faze kel-la? Nhos responde li. I kes karga ki sa ta bai di Merka, mo Katia da Silva, ki foi manda monti, 700 koltxon, ki el é dadu na se organizason di se trabadju, koisa ki ben ka bale pena papia fundu, ki kama, tudu kes koisa ki ki el é sa ta enkaminha-l, tudu kes trabadju li é di sel, pamodi é di. Na undi ki el ten fasilidadi ki el sa ta manda pa Kabu Verdi, é kenha ki sa ba ntrega-l? Nhos risponde-m, el ta ba pa mon di guvernu? El ta ba pa mon di bandidu? El ta ba pa mon di ladron? El ta pa mon di kuruptu? El ta pa mon di algen ki tene povu? Ki tene povu na kaza di bidon é propi Kanbra Munisipal i guvernu. Abo ki tene es disgrasa li é propi guvernu i Kanbra Munisipal. Agora, nhos para nhos obi. Algen na kama duenti, algen difisienti, algen idozu, kriansas ku fomi, guvernu ta toma ses rikeza, pamodi kel-li é rikeza pa es. Guvernu ta toma dinheru, ta toma kumida, ta toma tudu midikamentu, ta toma ropa, sapatu, tudu koiza, leti, tudu prudutu. Koitadu ta more riba di kama. Abo un algen ku diabeti, si e ka kume, se diabeti ta é gravi. Algen di diabeti ten ki sta konstantimenti ta kume i kumida saudavel. Ma óki ka ten kumida saudavel, bo ten ki kume. Pamodi bariga vaziu, asukar ta spludi. Pamodi mi é diabetiku. Nton N sabe kuzê ki N sta papia ku nhos. Kes kriansas ki sta ku fómi, modi ki es ta vive? Modi ki mininu ta sta ku fómi? Ali dja N resebe mensajen di trabadju di rapás ki sta ta faze la Son Visenti. Djenti, nhos obi li. Ami, N sta li ta trabadja, ami N ka ten ninhun interesi nau. Pamodi mi N sta na tribunal. pa preziden mudjer di prezidenti pa Ulisses Correia Silva. Ami N ka ten, ami N ka ten ninhun, N ka ten ninhun interesi Kabu Verdi nau. Mi N ka sa ta ba ten nada na Kabu Verdi nau. Ninhun puzison, mi N ka sta li pa bazofaria nau. Mi N ka sta li pa bazofaria nau. Mi N ta traze vida idukativu. Ami, ami N ta trabadja na menti di kabuverdianu. Nhos ka tenta briga, nhos ka tenta koba, nhos ka tenta algen pankada, nhos ka tenta briga, nhos ka tenta, nhos ka tenta ninhun di kes kuzas li na Facebook, na leviandadi, moku, nhos ka tenta na kel-li. Mi N ka ta, nhos ka tenta diskuti ku algen na live. Mi N ka ten tenpu pa kes kuzas li nau. Po mi, ami N ta kridita na nha povu. Ami N ta kridita ki nos nu ta liberta. Djent txeu esi kantu dinheru dja entra, ti inda sta na 20 dóla. É 20 dóla, djentis, é 20 dóla ki nhos kre poi. Ali cash app li di baxu é 20 dólar ki nhos kre poi, é 20 dólar ki ta bai. Mi nka ten nada faze. Ami é pobri. Mi nka tene dinheru. Mi nka dadu un monti di dinheru, ami é kel ki N dadu ki N sa ta manda. N ka meste prubléma, mi nka ten ténpu, N ka ten paranóia pa kriolu, pur isu ki N ka ta sta na komunidadi kriolu. Pur isu ki ami N ta sta separadu di koizas di kriolu. Nhos ka odja? N ta faze live pa kriolu, pa nha país, ma ami N ka ten paranóia di kriolu. Ami N ta sta na nha kantu en pas lonji. Xa-m poi imajen ki César manda-m. Ok, gentis. Xa-m poi imajen ki César manda-m. Nhos odja. No ta lima es komunidadi, komunidadi sabi di Salamansa. Ok. No ta lima nos jenti. Kel é se karu ki sta la ki es ta disponibiliza pa leba kumida. No manda kes di kumida tanbe, kes di kumida, manda kes di kumida pa djentis odja. Kel é ropa ki es es ba distribui. El akela ku se tijela na mon, dja toma se kumida. Comunidade ficar mesmo triste e lamentável onde é que tive os mortos. Ali kexep li di baxu li gente, nhos ka sabe kexep la, ka nhos pa nboi nhos bloka nha kexep. Xa ntona skrebe nha kexep. Nta torna skrebe sin ki N tirmina. Abo nhos ka sonha nha kexep la ku GoFundMe. E sa ta blokia kexep nha César para di N ta torna poi N ta torna poi kexep mo e sa ta pidi nu meste dinheru pa txiga São Vicente mais rápido possível hoje pa manda dinheru. 5 dóla, 10 dóla, 20 Poi cash app Mãe sa ta pidi Nu meste dinheru pa txiga São Vicente mais rápido possível Hoje pa manda dinheru Txeu quando bu ka ten nada Nton 5 dóla, 10 dóla, 20 Poi cash app Mãe sa ta pidi Nu meste dinheru pa txiga São Vicente mais rápido possível Hoje pa manda dinheru Txeu quando bu ka ten nada Nton 5 Djents, dóla, 10 dóla, 20 dja N skrebe Dja N skrebe cash app Kel GoFundMe N ta tra Nhos para li N ta pin N ta pin N ta pin cash app Nhos odja Dja N pin cash app la di baxu Ok chance N ta pin Ok li gentis Gentis xa N fala ku nhos un koiza li. Nu ka sta na konpitison ku ninhun organizason nau. So ki kel organizason ki sta ta distribui kumida, agua, ki é kel kel-li, kel ki sta li sin li, nhos odja, kel ki sta li sin li, nhos para li. Para N subi son tudu. Kel organizason di dinheru sa ta seka. E mininu ta kume se kumida na buldi, nhos sa ta odja. Ta toma ropa, kel otu ta kume, nhos sa ta odja trabadju. Dja torna entra mas un dinheru li, txon odja. Dja entra mas, txon é kantu. Dja nu tene 50 dóla. Dja nu entra, dja entra más 30, dja nu tene 50 dóla. 5 kontu, kuazi 5 kontu. Dja entra 70 dóla. Nhos ba ta manda dinheru, djenti. Oji nu ta manda kel dinheru li. Ó, kel ki nu tene, kel ki nu tene, nhos manda pa pode ten kumida oji. I nu ta pidi pa se ba prokura nhos obi. Nhos ajuda gente, nhos ajuda dizimola gente. Gentis, tudu kel-li, xa-m fla nhos un koiza li. Nhos odja. Nhos odja. Nhos ba ta odja trabadju ki es organizason sta faze. Kantu algen ki sta la ta kume? Kel-la é otu lugar. Nhos odja. Nhos é mininu tudu ta kume. Nu manda dinheru, djentis. Acho ki tudu Para. Djentis. Ya. Ó. Ó Salvador. Para di. Bu pode fala. Salvador. Não, põe, bu ka ten imagem. Bu ka ten imagem, Salvador. Bu ka ten imagem. Sim, põe imagem, bu mandou. Não, bu tem que pôr bu rosto para alguém olhar. Bu ka com a Amadeu na peito lá. Ó Salvador, ele Nu sta na kel live li ta rekolhe dinheiro pa odja si ta ajuda pamodi dinheiro dja fika poku e Não, João Espina, kel é longe, mo. Mi nka sabe busca dinheiro na cobra ka sei, mi n sei na undi ta mora, mas n ta txomau dispos. E pa odja si ta ten dinheiro pa ten kes rifeição kenti ki nhos sa ta distribui. Ki N sa ta mostraba ki César manda-m vídeo e tudo. E hoje N krê oi si N ta poi dinheiro, ma nu sta só ta recolhe li. Agora nu krê pa bu fala-nu como dja entra mas um dinheiro, xon é kantu ki ia sta, kel cash app li. Gentis, nhos para N da nhos atualizason, dja sta 80 dólar, nhos ba ta manda mas. E nu krê sabe. Manhã, manhã no ta pensaba levá uma refeição quente a, a uns rapazes que ninguém quer lembrar neles, que é senegaleses de trabalhar em Praça Estrela, eles, eles, é, de trabalhar em São, Cabo São Vicente, eles, eles, eles limpam aquele praça, eles, eles, e nunca pode esquecer que Senegal é país que acolhia cabo-verdianos de melhor forma em África. Tem muitos cabo-verdianos que vivem na, na, na Senegal e que são bem tratados. Yeah. Oh, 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 César. E César, para. César, shampoo na mute, shampoo na mute. Põe na mute para ó, que Salvador tá papia, depois não deixa papia. Como ele, ele papia. Ó, Salvador, mo que que ajuda que bai de sal, que é para de ajudava povo de São Vicente, para, para ajudava povo de São Vicente, ki é pa ntrega asosiasons i grupus ki es pesoas sta na terenu, pamodi Sokol é un organizason rekonhesidu a muitu tenpu. Sokol 2017, tudu algen sabe kel-li. Nton, modi ku ta fazedu un panorama di tudu kel-la? Nhos rasebe pa nhos trabadja? Fla-nu la. Epá, não foi contactado por um, por um amigo meu que, que eu tive de ajudar na recolha e ele dizia, o Ministério precisou de ajuda, até ele precisava de um caminhão, portanto, para fazer contactos de um caminhão para baixar aqueles contentor e para não baixar desovar aqueles contentor e separar aquelas coisas e depois espalhar para diferentes associações. E não, não, claro, imediatamente não, não disponibilizar. E quando não está a um, um, um fila de três corre com pessoas lá, quando não te chegar lá, está assim e tal. Já não era bem assim, chegar lá a tropa, a polícia, tomar conta daquilo. Um, um, Proteção Civil, governo começar logo ta postá kes kes conteúdo de kes contentor na na sis página, moda se era um um ajuda do governo, enfim, es politizá aquilo, es assenhoreá todo aqueles produtos e durante 2 dias estive lá fechado kes produtos, gente que fome, gente com necessidade, gente com problema. E e es ka tava agora ka sabe se es traje ou não, porque entretanto nunca ba lá mais, nunca podia ba mais, lá tinha tropa, polícia, porque era um armazém que ficava fora de cidade. Então foi triste, um esforço grande, a petróleo cheio de coisas para oferecer, que é uma pessoa extraordinária que esse cai na sala, ele, ele fica a dizer, a senhora Mael, que entretanto a senhora te ligou de, não sei se é questões políticas ou, ou ter algum interesse, nunca percebeu, nunca te conheci senhora, mas foi uma jogada estranha e, e muito decepcionante de facto. Não com a Sky, porque Sky é uma pessoa fantástica, tem imenso, imenso, imensas provas de ser abnegação e ser, ser amor ao próximo. Tanto que, que ele tem um carrinho, eh, oficina que ele traz ali para São Vicente às vezes, que ele trabalha na salta da assistência hotéis, ele traz ali de propósito, de ferry boat, para agora receber dinheiro, ele depois arranja casas de lá, dá pessoas de apoio, é uma, é uma pessoa com um coração enorme. E de facto ele se sentia enganado, ele se sentia enganado porque ele, ele foi das pessoas mais importantes que me dá na recolha de, de dádivas e de repente ele foi, porque quando foi um temporal, outro temporal que passa, um temporal governativo, politização das ajudas, que é uma coisa perigosíssima, com politização das ajudas, mas todo lugar que não estava quase pessoas a dizer que nenhuma ajuda que tem chegado lá, né? Portanto, nunca sabe o que é que te passa. Infelizmente, a partidarização ali na a da distribuição de, de Casa para Todos e de benefícios sociais de passar a política para o partido ou, ou, ou tem de ter dado um, um voto, um voto na, na, na Augusto Neves, qualquer coisa do género. Uh, o que é triste, triste e, e queria ensinar-te a brincar que resiliência. Pessoas te, muito revoltado da gestão camarária em São Vicente, que obviamente que houve um temporal extraordinário, 200 mililitros em duas horas, mas podia ter sido menos mau se tivesse tido uma gestão camarária que se preocupasse que a estrutura de cidade e de, de que está a construir prédios na, na vales de drenagem pluvial, está a ter cuidado nas encostas e nenhum problema de. Quando tu viu É só te ouviu, não te ouviu, não te ouviu, yeah. Mas, mas tu viu um som. Não, é César, é César que se, que se, César, o crebo tem que sair de. Você tenta apagar o seu som. Pamo, se põe mute, César que tá, nunca se consegue achar esse som. César, ficha o som, nunca se consegue achar esse som assim, você tá interferindo. Mas que tu viu? Não, ele nunca sabe. Essa não é chamada, mas pode para. Pode olhar a imagem, Alex. Sim, mas só um nunca pode fazer rebuliço. Vou pôr ficha boa live, César. Chama para ver se eu Ficha, ficha boa live. Não teve comigo Salvador. Gente, ó Salvador, que que não quer falar ali sim? César, vou pôr ficha, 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 bu, mensagem. O que que te acontece? Salvador, o que que te acontece? Nós não somos focados. Ó César, ficha. César, desliga o live. César. Nunca se consiga, nunca se consiga trazer. Ok. Gente, eu soube. O que Vamos, César, nunca se consiga apanhar para pôr no mute. É que se consiga. Gente, César, ok? Gente, se massa flanhos, nosso objetivo nesse momento ali é que o objetivo de complicação e de problema. Mas a verdade tem que ser dita. Câmaras de São Vicente, Câmara de Sal, Governo de Cabo Verde, porque que as cargas na sal, a mando de governo, parado lá na sal, e alguém na São Vicente, se te precisa, na São Vicente se te precisa. di kes produtu urjenti la na São Vicente. São Vicente ka tene água pa kes família pamodi es nunka es tive água. Ses kaza, es ka ten kaza. Es es ta mora la na txada. É ka planu, é moda makaku ta sta na rotxa. É kazas di bidon, é kazas ki ka ten kuartu banhu, é kazas ki ka ten ki ka ten esgotu, é kaza ki ka ten rua, é kazas ki ka ten nada di ten un vida kondigna. Nton, pur isu ki nu sta pidi kada un di nhos li na kel i ke xep Alexandre de Évora ki sta link li di baxu li ki sta pin nhos ajuda i tanbe N ta torna pidi keli kel organizason N ta txaba ki es deveba Salvador i César tantu Salvador i César ke Sokol i kel nos 3 i tanbe Oseba Pa es inkontra nha jenti. Ago mi na Merka ki ten ki faze-s pa nhos inkontra. Djentis, es ka sa ta dexa pa, e ka sa ta dexa, dja es blokia ki ka sa ta konsigi panha. N ka sa kuzê ki kontise. Ma nu kontuina li, pamodi live sa ben tirmina, é kel ki Salvador papia ki no nu sa fokadu, nu sa fokadu na kargas ki bai di Merka, ki é ku muita tristeza ki sa paradu na mon di guvernu, ki guvernu di Kabu Verdi sa faze publisidadi di karga ki é ka di guvernu, kes karga ka bai pa guvernu, kes karga bai pa koitadus. Agora, guvernu faze tudu es manipulason, komu avion é di Stadus Unidus di Amérika ki ta leba kes karga, komu bu ten ki ten un patrokolu ku organizason guvernamental, nton é guvernu ki ta fika responsável di kel avion, purki é un avion ki sa ta bai karegadu, ma karga é di populason di Mérka ki manda. I es koiza li fika ton, é un koiza ton penozu, é un koiza tristi. Kel-li é moda na kes ténpu di ditadura ki pulítikus ki ta mandaba na tudu kuza ti doason di koitadu, pa koitadu ki digo, doason di diáspora ki é diáspora é abandonadu. Agora, N sa ta tirmina live ku kel asuntu li ki é muitu inpurtanti. N tene un, un mensajen ki é pa nhos lé, N ta poi nu ta lé-l. Mo ke txoma? Kel é mensajen ki mandadu, ha? Nhos odja. Mensajen ki mandadu di São Vicente. Nu en lé. Nu en lé kel mensajen li pa nhos odja. Minina, kuza sta gravi la na Bela Vista. Sta un algen na frenti na doason di Bela Vista sa ta da kenha ki es kre. Xa-m odja si pelu ménus kumida es ta konsigi leba-s. Djuda-m el ku kumida i N ta ben da-l un spidi. Xa-m dexa mensajen. Komu dja sta noti, manhan N ta txoma-l. Ok, Deus é, manhan N ta lenbra-u, N ta txoma-u. Nton, kel-li é pa nhos odja, kel-li é un mensajen. Xa-m odja si é más di un mensajen. Xa-m odja si ten otu. I para. Sta li si minina, kuza sta kontise gravi, xa-m odja kel otu li. I nomi, nu fala, nu fala pa li, da-m se nomi, se koiza, tudu. Minina, kuza gravi. Kuzê ki sta ta kontise? Kel-li é kuza ki el manda-m. Nhos odja. Boa, boa tarde, modi nhos sta? Tudu família sta dretu? Alen li ta bai nha mana. N sta prisiza di nhos ajuda mesmu, a sériu. Da-m fala. Meste kumida pa mininu, meste txeu kuza pamodi pa li e sa ta da ajuda kenha ki kre. ki es kre i, i ami nen si poku ajuda N, N ta konforta. Dja N pidi li, dja N pidi la, N sta so ta spera nada, nada. Nada, nada. Enpreza di gaita. ka ta djuda algen epa é mesmu fudidu Deus é pai N sta ku fé na el Kenha kela kela pa N odja kuze ki fa faze dispos dia ta tenta ta tenta fala ku bo si bu flaba mi antis kes ajuda ki nu manda onte na São Vicente ta mandaba bo diretu. Kuzê ki ta siginifika Deus é Pai? Kel é pa N odja kuzê ki N ta faze. Poi, poi más dja bu sabe, kabésa kansadu. Kel é pa N odja kuzê ki é pa nu pode faze pa manda. Nhos odja un kuza li. Nhos odja kuzê ki sta ta kontise li. Sta algen na Son Visenti ku mininu ku fómi, sen água, sen kondisons, ta badu na se zonas, ta ba distribuídu, es es ka ta dadu pa. Torna txoma-m? Ya. Ah, ya, ok. Ali Salvador e txoma-m. Salvador, fika na linha só pa N pode fla un koza. I es ka sa da-l kumida pamodi é el é di otu partidu. E manda mensajen ki N mostra nhos ki N lé nhos li. Pamodi PAICV é mpd ki sta na guvernu, é mpd ki é Kâmara Munisipal, es ta pasa riba del di ses fidju ku família na kaza ku fómi, es ka ta da-l kumida. Kel-li ki é guvernu ki nu ten. I u ki é inkrível é ku é ku ajuda di imigranti, ku ajuda di povu ki guvernu sa ta maltrata própi povu. Só pa nhos tene noson. Kontinua, Salvador. Ma, i Salvador, nu fala, pa nu ka fala si txeu, nu fala sobri prinsipalmenti kuzê ki nhos sa ta prisiza nes mumentu li. Neste momento o que as pessoas precisam é comida, água, colchões, roupa já tem alguma, água, uns colchões, fraldas, fraldas tanto para idosos como para crianças, pessoas que vivem na extrema miséria, talvez uns lençóis também para cobrir, mas principalmente alimentação e água. Yeah, e nhos fla ki ma nhos fla ki modi ki bu sa ta odja es trabadju li na São Vicente? Bu ta atxa ki es servisu di kalamidadi li ki sa ta lutadu pa el di dizorden total na São Vicente di kes kaza, tudu kes kuza ki kontise, modi ki bu sa ta odja sa trabadjadu organizadu na kela, sa algun koisa ki ta garantiu ki tudu algen sa ta konsigi rasebe un ajuda? Não, absolutamente. Neste momento, houve um primeiro de proteção civil, mas associações que resolveram absolutamente nada. E era muito simples. Sugeri era que a proteção civil teria um sistema de recepção de telefonemas, já tem telefonistas, uns 5, está a receber pedidos, isto tinha conexão com as associações, isto tinha informação de podia oferecer e onde é que podia funcionar, e a partir daí estava emanar esses, essas necessidades para cada associação, por exemplo. É preciso água de Borges de Débora, te contactar uma associação, mas eu tenho água, ok, mas eu poder levar de Borges de Débora, assim. Não, o que é que te acontecer? Vou te chegar num lugar para dar comida, outra pessoa já estive lá te dar comida antes, mas entretanto, ao lado ninguém que dá comida. Vou te dar colchão no lugar, já tem um senhor já a tomar quatro colchão, mas entretanto, a maior parte das pessoas que tomar colchão, vou-te perceber. Essa desorganização existe. A, a Câmara Municipal tem uma ferramenta boa que é Cadastro Municipal, acho que tu usar, este usar para este, este entrar. Porquê? A Proteção Civil que tem-se que pessoas, associações que têm terreno, por exemplo. Básicas na lugar que foi muito, muito, muito sofrido. Muito sofrido, que é o Encosta, que completamente escavacado, casas de lata besta. Aliás, eu tenho um grupo, juntava a um grupo que é Bob Lima, principalmente, e Mick Lima e outras maltas. Estava todo dia, 4 horas, acabava de sair desse trabalho, está a pegar a picareta e pá, pá lá, pá, pá, desentupir casas. E também a comprar dois pá e um roto. Oh Deus do céu. Portanto, é uma coisa incrível, mas vou te sentir, sabe? Porque eu vou te sentir solidariedade no meu povo, vou sentir junto ao meu povo, vou sentir que vou te ajudar em alguma coisa, de forma abraçada. Stadu ka ta txiga la, ninguém ka txiga la, mákinas ka ta pode txiga la, é imposível. Mete dentu uns kaza, uns broki, uns kurva. Nton, karrinhus di mau, pa sima, pa baxu. Quando hoje 10 pessoas num casa, no ta konsigi desentupi um casa num instante. Num instante quer dizer, uns 3 ou 4 horas. Depois trazer comida, água, e gente, é um onda de solidariedade imensa, de autonomia de população. Vim dizer, não, que mas ter liderança nas ilhas. Não entrar num sistema de autonomia natural. Ali, estive ali uns 4 horas assim, que ele vai embora, entrou uns duas fotografias da Praça Estrela de noite. E pronto, ministro da Administração Interna de Cali diz São Vicente já está quase normal. Disparate absoluto. Tanto hoje, numa entrevista que um dá na, a outras pessoas, na RD, RTP África, vereador Martins, Rodrigo Martins, vem dizer que São Vicente, e é verdade, também recuperar, também demorou uns 2 anos. Não voltar mais ou menos como não está, porque é destruição absoluta de paredes, estrada. Pronto, e neste momento tem esse descontrole absoluto. Então, me pumba lá da comida, o que é que fazem? Então, contactar um líder local, um jovem que é de uma associação de Vila Nova, ele que te vai dizer quem que é mais necessidade, que tem mais necessidade e pessoas que já tomam ou que tomam, ele é que te consciente. Portanto, é um disparate. Teria assim a Proteção Civil pensar que também distribuir ajuda assim da profundidade que a situação está a chegar. Nós não há dias depois de Ribeira de Craquinha, Passarão, está de. É um vale incrível. Nunca tenho imaginado que tivesse gente a morar assim na Cabo Verde, modernidade da pedra, situações de uma vulnerabilidade, de uma desgraça, pessoas idosas, sem estrada, sem água, sem comida. Mas deixa-me fazer uma pergunta, Salvador. Deixa-me fazer uma pergunta. Salvador, bo tinha conhecimento. Ele ouve, você está bem? Muito vivo, muito vivo. Bo tinha conhecimento que São Vicente estava naquele aquele situação lá antes de chuva? Aí está, quer dizer, depois foi com que estava a dar todas estas informações. Instituto de Meteorologia, nada. As dizer, modas que tem um radar para lá que é cor e que te justificar a Cabo Verde, aquele radar de previsão meteorológica, está a funcionar só na base de. Não, é, você entende pergunta, você entende pergunta. Flow, se você tinha noção que São Vicente tinha tanta pobreza com aquela situação de Ah, que esse não, cara. sim, não, a perceber, boa, boa pergunta. Não tinha uma noção, mais ou menos, mas assim tão profunda não, porque agora tudo bem nu, está a viver na miséria terrível e gringa assim, não, é uma miséria, quer dizer, uma miséria que nunca te imaginar. Tem gente que tem que comer todo dia, tem gente que bebe água, por isso é que não tem um nível de insuficiência renal incrível. Vou-te perceber, como é possível? Crianças que às vezes quando vão para a escola, monte que têm comida, pessoas que têm casa de banho, tipo, uns lá, desculpamos dizer isso, depois te botar para a ladeira abaixo, depois te discutir uma vizinha monte isso, depois que tem de onde fazer necessidades. Uma crianças de crescer nesse ambiente, as que têm depois uma visão de vida, de tentar consumir essas vida o mais rápido possível e que levar a entrar para caminhos que não sabem. Portanto, o nível de criminalidade vai aumentar, mortalidade grande entre jovens, otimistas e tal. Morreu um rapaz de 22 anos. Mas como é que é possível morrer tão jovens assim? Má alimentação, drogas, que beber água. Vou-te perceber, o povo também é abandonado. Enquanto isso, a preocupação é festa, é eleições, moda para manter o povo no sofrimento. De vez em quando vou-te dar um migalho, uma festa, ficar tudo contente, vou-te perceber. Moda aquela história que Adolf Hitler está, arranca a perna de um galinha, que a galinha está a ficar em sangue. Depois que a galinha está a fugir numa primeira fase para te dar uns grãos de mídia, tá bem? E isso é que a gente sentia, este controlar ajudas, né? E depois bem dar devagar para quem que de facto está de acordo com este sistema, que é um sistema de corrupção, ou seja, tem um clique, uma minoria assenhoreado. do Estado de Cabo Verde e eu estou a fazer tudo que dás na cabeça, metido que narcotraficantes. A situação é muito complexa, muito complexa. Tem tanta gente que medo, toda gente tem medo de tudo coisa. Pessoas agora têm medo de tudo, por exemplo, se te chamam para dizer que tem uma lâmpada fundida na sua rua, estou a dizer, mas não queria anonimato. Vou-te perceber, pessoas depois se criam um medo de de tudo. É grave, porque grinha assim, São Vicente está a entrar num dinâmica de turismo interessante. Nunca te acreditar que não turista querer bem grinha assim para São Vicente nesse estado de coisas, depois tudo esse ambiente de insegurança que te gera à volta, devido à miséria, falta de, às vezes, eletricidade, água, tudo isso, rua de esgoto a céu aberto, um cheiro nauseabundo, acho que tentar arranjar que as bombas de esgoto, Câmara Municipal só tem dois corres de lixo, então agora como há Câmara Municipal, não, para assim não. Bu fla ki Câmara Municipal di São Vicente tem kantu karu di lixo? Dois corre de lixo, corre de lixo, pronto. Depois tem uns caminhão que se aluga, mas tem de lixo, mas nem corre de lixo. Uns corre de caixa aberta, que até não é higiênico, está de recolher lixo em carros. Kel é. A Câmara Municipal tem dois corre de lixo. O trabalhador de lixo, ele confirma isso. E além disso, que os trabalhadores que têm luva, que têm um tipo de proteção, que os contentores de lixo, tudo rebentado, sem roda. Volta e meia fotografar. Me deve ser a pessoa que está a fotografar, mas mais contentor de lixo, não sei. Porque N odja un foto ki bu poi. É um espetáculo grotesco, quer dizer, não tem será que aquilo é tão caro, um contentor de lixo é tão caro comparado que... Não, não, ó, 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 Salvador, e São Vicente ka ten PDM. Úniku ilha ki ka ten planu di dizenvolvimentu munisipal. Kuzê ki bu ta fla-nu sobri kel-la? É, ter PDM é bom porque dá expediente às dizer, todo tipo de especulação imobiliária possível. Quando percebeu, o PDM tipo urbanizas, quer dizer, ali vou poder construir edifícios mais de 10 andares, mais 5. Ali é uma zona histórica, vou poder mexer. Por exemplo, tem uma zona nova, que é Santa Filomena, tinha gente começar a dizer assim, casa lá bonita e tal, te lembrar um bocado de museu. Qual é que era o nome de cidade de estado na, na, pronto, é, te lembrar agora, uma cidade de estado que as casas em Socalcos. Mas o que é que está acontecendo? De repente estão a autorizar a construir um prédio mais alto à frente daqueles prédios que tem traz. Uma coisa absurda, quer dizer, outra coisa de ficar louco, esquisito, né? No encosta, vou ter um data de vivendas, vou também ter um prédio mais alto que tudo que as vivendas por trás, vai ficar estranho. Então a Câmara Municipal diz que de vender vistas, de vender terreno. E é uma base desgraçada. É Gente, como fazer não? Como fazer não? Chama guardo. Como fazer não? É uma desgraça. Quando um imigrante, por exemplo, querer comprar um terreno, um determinado terreno, também o indivíduo que é um esquema que eles têm lá, que nem está a trabalhar na Câmara, mas que tem acesso a todas as plantas de terreno para vender. Ele te diz, mas vou ter que dar. E essa história do mas talvez nós encontro uma secretária de opção de uma conta que não é da Câmara, ninguém quer saber que conta é que é. Há tudo gente que tem medo de denunciar isso, mas que perde esse terreno. Este é preferido aquele 1000 conto, ou seja, 10 mil dólares, né? 10 mil dólares. Sim, é. 1000 conto, 10 mil dólares, 10 mil dólares, sim. Este preferido aquele 10 mil dólares ou 20 mil dólares e ter esse terreno lá, para quem quer que seja, para que tem chatice e pronto. Vou-te perceber. E isso é que está a acontecer. Mas... Como esse esquema de doação só é possível num sistema que tem PDM, onde pode vender terreno a torto e direito. Por exemplo, hoje em África, houve um senhor engenheiro ambiental que deu uma entrevista muito interessante, por acaso, no Presidente Boel, na RTC, onde ele dizia, de facto, que na São Vicente não tem mania de construir. Toda gente tem que ter um terreno para construir. Mas isso é impossível. Não, não, são cidades que tendem de uma forma tão, tão. Todos que têm espaço, pode começar a construir na lei. Que tem espaço verde, que tem espaço verde, que tem nada. Mano. Que tem espaço verde porque vou querer preencher todo lugar que casa. Complicado. E, por exemplo, ultimamente houve um grande revolta da população de Monte Sossego, nunca se assunto, Monte Sossego tem uns passeios largos numa zona. E Câmara já, ou alguém da Câmara, teve a iluminação que, sim, porque é que as construir uns prédios, uns casas naqueles passeios? E de repente começou a aparecer uma construção num daqueles passeios. E parece que as queria construir noutros passeios também. Fazer. Qualquer pequeno espaço, um lugar que agora está seca, que muita gente foi lá viver e fez casa, mas tinha um plano antes da Câmara, que está a dizer que está a fazer lá um praça, um jardim. Câmara está sair um casa. E tem um casa. Um belo dia saiu um casa, a mim um balão lá, corremos de riba de máquina, ver polícia, confusão, dentro de Não dizer, não, coisa que pode ser assim. Na altura eles meteram providência cautelar, mas não deu em nada. Entretanto, Câmara vem com um novo projeto, já com uma casa lá. E Augusto Neves, por duas eleições, ele exige que o projeto daquele praça para ganhar votos. Enfim, ele é um velhaco. Acho. Ok, Salvador, Salvador, que que não está fazendo? Que que não está fazendo? Ô, digo, que que não está fazendo? Também convidou para um live na StreamYard. Ô, digo, também convidou um live de, ou na Zoom, na Zoom, que é melhor, que não está pode pôr imagem, não tá fala sobre, porque não está ali nesse momento, não está na fim de live, e coisa que e coisa que você deixa para pessoa ali por causa, você tá tenta mandar dinheiro, não consegue, igual se deixa um canto. Para, só para um pouco para de só para um esperar um pouquinho no rosto, para um se tá aparecendo no rosto. Ok? Eu não consigo 120, mas é pouco dinheiro, não tem aquele outro 300 e tal na minha doação, não tem não tem job linda fazentes e que eu consigo na doação, não tá tra de então esse não tá aquele dinheiro, nem se tinha conta de aquele de doação estava a cobrir. E não tem $1.000 que o senhor feita da longe, mas ainda você sabe, aquele alguém feita da que ainda é caçador, foi enquanto que chega no mundo e ainda que coisa. Eu queria fazer uma pergunta, ele disse antes, ué. Quanto, que sugestão que será nós? Não tem um alguém que vai de merca com um montante de dinheiro. Nunca seria para guerra, não seria para ter uma solução. Para não ser diplomata, para não caber, é que a competição é canada. Que é ba que tem aquele 170, deixa eu terminar, 170 mil dólares. 170 mil dólares. Sim, que te dá quase 20 mil conto. E então achava que nós, organização, deveria, e também seba, porque Camilina América que você está a fazer as ligações e até fica um pouco ridículo. E nós, não, já termina, deixa eu botar papel, se botar por entender raciocínio melhor. Porque e nós de distância de 5, 10 minutos, na mesma cidade. Acho que quando a montanha não vai ao momento, o momento vai à montanha, porque cria famílias que você passa fome. Então, me falava que você vai flaqueta de ajuda. Agora, não quero olhar a maneira que você chega perto, porque já não é ti presidente de Câmara. Então, dizer que está assim, eu sou esse, sim, esse, já não é presidente de Câmara, uma reunião hoje, já fez fotos, e depois para mim, que ela que está, que ela que sem questão. Que sem questão de cine é de dinheiro, pois você tem que ter uma parte de dinheiro para a família poder comer. O que você que sobre aquela? Então, já que era muito importante, mas acima de tudo, que essa quantidade de dinheiro que ele tem já dava para construir algumas habitações ou para uma família, por exemplo, tentar fazer uma coisa. Não, e tem de ser projeto. A missa está flow. Não, ó Salvador, a missa está flow em termos de colaboração com as organizações na comida, que dinheiro se atacava. Ah, sim. De que ele se atacou? Claro, dinheiro atacava. Neste momento não tem duas modalidades de comida. Não tem cozinhar, ser mais barato, por exemplo, 20 conto por dia, $200, não tem fazer 100 refeições, que é mais barato. Depois não tem um sistema de cestas básicas, hoje nós estamos por Fundação da Mata, por acaso Estados Unidos, e cada só que está 30 dólar. Já é mais. Kada saku di kuzê? Kada saku com várias coisas, com pasta de dente, manteiga, papel higiênico. Não te falam cesta básica. Que, que é que uma família mas tem mais uma garrafa de água de 5 litros? Yeah. É 3 conto. Pronto, não, não dá cestas básicas. Esse sistema de cestas básicas é mais dispendioso, mas é mais fácil. Vou chegar no supermercado, vou dar as candelas, eu querer, só de cestas básicas, 3 conto. Esta montagens própria, vou levar com um carrinho, vou tinha que estoque, vou chegar naquele lugar, vou-te oferecer. Outra forma é vou-te comprar produtos, vou-te dividir, por exemplo, vou-te comprar um saco grande de farinha, vou-te pôr em sacos pequenos, mas isso implica uma logística, implica uma higiene, implica pôr luvas. Pronto, esse, ou depois tem aquela forma, garoto, de fazer mais que é cozinhar. Kel é midjór. Ami N ta atxa ki kel é midjór É porque. melhor. Não tem um boque industrial, duas bocas industriais, fogão, não tem uns panela grande, gente a fazer uma boa comida, não tem que as de alumínio, vou-te fechar, ou então não te vai com panela grande, não te chegar lá, não te dizer pessoas para trazer assim gela, não te enchi, hoje não vai na Salamanca, não dá um tanta gente comida. Não dá um tanta gente comida para uns 100 pessoas. É porque é uma panela grande, é tudo gente bem comer. Foi txeu kriansa, não é txeu kriansa sta kumeu. Muitas crianças, muitas crianças. Até tinha um gosto com as crianças, uma criança pequenininha, quase bebê, quer dizer, tinha 2 anos. Não dá prioridade, não sei qual tem prioridade. Ele vem que ser para ti um cena muito emotivo, ele vem que ser para ti, que você quer. Ai, Mas, Deus do mas céu. essa coisa tem um lado bom que pode sentir, pode conviver mais bom povo, tudo de maneira. Mim tive uma infância interessante, uma minha mãe foi a primeira educadora de infância, trabalhava na Ilha de Madeira, portanto, sempre um dá todo tipo de menino. Não tinha um nível de vida médio, mas um dá todo tipo de menino. E sempre, eu acho que é tão importante não conviver com toda gente, para nunca ter essa petulância de umas pessoas ser superior a outras. Não sei. Às vezes é vida, né? Vida, circunstâncias de vida que te põem nós lá de cima ali depois. E nós, povo, tem que unir, mas não tem que aproveitar essa situação para levantar São Vicente, mas de uma forma melhor. Né? Isso é o lado positivo da coisa. Melhorar a vida de pessoas, alterar essa legislação, o governo balizas, há coisas que poder continuar a fazer para autorizar a construir aquela casa Não, não, mas, ó, naquela de drenagem. ó, ó, Salvador, para a informação que eu tive com alguém de área, São Vicente precisa de um custo de trabalho para melhorar São Vicente, mais de 200 milhões de dólares para um trabalho mesmo no São Vicente, cabeça, tronco e membro. Porque o tem que fazer vale subterrâneo, tem que fazer tudo, é uma transformação que para trabalho dentro de São Vicente, com engenheiros, é um monte de máquinas, é um monte de coisa. Mas a questão de se ninguém está para nunca para aquele não ter deixado para nós lá. Sim, digo, neste momento, exato. Não ter deixado aquilo para nós lá. Importante é alimentar pessoas. Dás comida, dás água, dás segurança no espaço. Tem gente alojada nas escolas. As queria trás da lá. Entretanto, houve um. As queria trás da lá, depois vai para as escadas. Que que é a casa? Qual é a casa que está? Entretanto, é modo, olha, virem cá ver quando uma pessoa mais pobre vai para o hospital. Porque nem dizer mais nada, se a pessoa no dia seguinte estou na rua. Bom, essa é uma história um dia para contar. Sim, mas aquele. Mas a mim, minha preocupação nesse momento, Salvador, minha preocupação nesse momento é que mas, para fazer comida tem que ter dinheiro. E dinheiro se acaba. Nem aquela é que é preocupação, aquela é que é prioridade nesse momento. Por isso, A mim tá, não, deixa eu dar uma sugestão. Contacto você vai. Nós vai contacto aquele pronto. Nunca tem esse contacto, pode? Ah, não tem esse contacto, não te mandou. Se, pô, mano, na Facebook, é Facebook, é só o chamar e ele está no Facebook, mano, é só mandar mensagem. Você vai achar que você não Vai visitar as instalações, vai visitar, até o que é que não te fazer. Ela pode até vai comprar as coisas diretamente, mas muito bastante transparência. Isso quer dizer que não te fica dinheiro ou não. Nós todo dinheiro que não te receber é aplicado exclusivamente para ajudar pessoas. Por exemplo, minha cor, eu corre tem os custos, não estou a dizer questão de despesas de funcionamento ser nossa. Nossa, não, nunca, nunca. É, porque senão é moda no governo, quer dizer, despesas de funcionamento do governo de Cabo Verde. Ou, ou determinadas instituições é superior ao que que este cá está para ajudar pessoas. E, e, e neste momento tem um mundo de solidariedade grande, tem muitas associações, tem uma associação lá de Vila Nova, está bem organizado, há dias me colaborar mais, me levar nos cestas básicas. Não tem essa, essa movimentação entre associações, para perceber como nós, não atuar em várias zonas, de contactar uma associação local, para dizer de onde quem que mexer para não vai ajudar. Porque eh, através de associações é que bota, é que bota, Penetra. é que bota conseguir penetrar. E depois tem zonas que nenhuma associação vai, que não está também. Moda de manhã não está para a Praça Estrela. Nunca ninguém vai para a Praça Estrela daqueles senegalês. Comida, moda, na cabeça se dizer de uma forma pejorativa, mas já que nunca gostei de usar esse termo. Ah, ah, nunca ninguém vai levar nada. Por acaso não posso um senhor te dizer isso, porque nem na Cabo Verde tem um certo discriminação para os irmãos africanos. Yeah, mas aquela não passa riba dele, mas nesse momento digo, que era foi uma coisa doloroso, riba de outro doloroso. Que nem pensa. Não sabemos, mas Mas por isso não tem que marcar as diferenças e demonstrar que não, que toda gente tem, tem que ter ajuda. Yeah, yeah, Toda é verdade. esta são nós toda a gente, e este vive ali, estou a dizer, para São Vicente tem-se capacidade, tudo que é que vive ali é dali. Pronto. Se ele que tinha ninguém, que tinha ninguém que tetaravô de São Vicente, São Vicente que tinha ninguém. Começou a ser povoado em 1830, 1840, portanto, agora, 1840 foi, em termos históricos, foi há dias. Yeah. Então, Leão Ilha, tudo gente. Oh, então, Salvador, então quer dizer que está fazendo também convidou para um live, não tem xinta agora. Sim, com Que ele todo também não gosto. está tendo todo o tempo para não falar de uma maneira produtiva, sem bem complica, claro, simples, para alguém poder entender a realidade, porque a bolsa não tem. Exatamente. Não te agradeço a presença, então thank you. Deixa a Dizer última uma coisa, palavra. Alex, an- antes de terminar. O mais importante é não procurar soluções com uma discussão de toda a nação cabo-verdiana. Isso implica a diáspora, que te dá uma contribuição incrível e que é a maior parte da população da nação cabo-verdiana, que é a diáspora, que tinha de ter um papel mais importante a Cabo Verde, que os diferentes governos de Cabo Verde que têm dado valor. E esse debate tem de ser um debate de toda a nação cabo-verdiana, não procurar uma solução para problemas graves como habitação, eh, problemas de drenagem pluvial, que agora está parado. Alterações climáticas, essas coisas devem ser um constante. Devem chover poucas vezes, mas quando te chover, é moda que ele chuva, Alex. Mim nunca um é trovoada daquele. Nunca tem medo de trovoada, não costumo levantar na minha chuva, mas quando que as trovoada está a dar dentro da minha casa, está com na cabeça. Vou dizer, modo, vou ser bombardeado na Ucrânia ou qualquer coisa. Yeah. É um estudar. Não pensar que tinha tentado bem cair. É uma violência, coisa. Quer dizer, Depois uns, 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 uns gota d'água de uma grossura de chuva tropical. 200 mililitros na duas horas, não é? Yeah, ok. Com violência, nunca antes. E, Oh. e também ser um constante. Não, não tem que aprender a viver com isso e, e não tem que adaptar. Mas para isso não tem que ter grandes transformações ali, senão da próxima vez pode ser pior. Espero que não. Ok, então obrigado. Também convidou para um live para nem para pessoa que ok, thank you. Obrigado. Esse, esse é um gosto. Obrigado, Alex. Ok, Um thank you, abraço. thank you, thank you. Tchau, tchau. Obrigado a todos. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau. Gente, se quiser que me fanhoso, é muito importante para não terminar a live. E Mixa está a fazer esse pedido ali. Favor, para Seba e se organização, chega nessa organização de Socorro e Salvador e, e, e César Gomes, nem que capaleba dinheiro, não. Compra um X saco de arroz, um X saco de feijão, um X saco de massa, boião de óleo e, e, e peixe ou galinha. Aquele que tá dando para mãe que tinha o dinheiro, um sem conto de compra em comida para cada dinheiro na mão nossa, ba. Em comida. Enche um caminhão de comida, vou levar. Então, um monte de saco de arroz. Coitado, tá pode comer. Bota continua a fazer o programa, alguém te ajudou, tá contribu tá continua a contribuir para Mas, se você fica assim, coitado, você tá passa dificuldade. Aquela organização ela tem um poder de esconde aquele terreno, que as dificuldades que essa passa. Gente, talvez alguém manda dinheiro para aquele outro que é chefe. Ma kel otu cash app sta na nha tilifoni N ka kre ben entra na el pa N korta live. Pa N tirmina live N ten fazi publikason i N ta ben txoma sinhor ki foi ta da kel 1000 dóla. É pa mi N briga ku el pa el da 1000 dóla gosi li. Nha jenti, dja sa ta oji situason ki algen ta sta nel i se ba sta la na Kabu Verdi la mi é ku dinheru ku tudu kuza nha jenti. Se ba dizimola ki N ta pidiu. Da kel asosiason la, kel grupu la, ka dinheru. Bai bu fa, ba faze konpra, de ba intxi kamion di kumida, bu da-s, bu fla, Rapaz, kel-li nhos da povu. Faze live bu mostra ma tudu kel-li é un trabadju bunitu. Tudu algen ta pode ten más konfiansa na bo, más kredibilidadi, purki bu sta leba un kamion di kumida pa bu da-s pa es ba Kuzinha pa organiza. Mi ki sa pidiu favor. Salvador é un omi di konfiansa. César é un omi di konfiansa. Dja es da prova. É irmon di Kátia da Silva ki ta apoia-u. Bu sa ta odja? Bu tene kel dinheru na São Vicente? N ka, N ka devia nen staba li ta pidiba di dinheru. N ka tinha nen nisisidadi di kela. Mas, koitadu ta, sa ta, sa ta pasa fomi i ku falta di agua. N ta dizeja Seba muita forsa i korajen ki pa el proteje, pa el difende, pa el, pa el sta na lugar sertu, pa el ka dexa nada si pa tra-l fokus, pa el faze un bon trabadju pa tudu algen xinti orgulhu. P'sei, bu ten bu manera di ser, ma pa algen odja Ti yo kustuma manda monti boka ma mi nen ka sa ta liga di live pamodi mi sa preokupa ku familia mi ka ta poi algen na kurason N sa preokupa ku familia pa salva ki tene fomi kriansas idozus difisientis duentis pesoas ki ka ten komu kume bo ka ta pode ba faze tudu kuza mas si bu ajuda kel organizason la sta algen ku fomi seba. Bo bu sabe-l, bu sta la. Ma bo bu ka sabe kuzê ki rapazis di sta na trenu. Es é di São Vicente. Ai, es é so surprendidu konta más bo ki bai di Merka. Pur isu ki nu ta pidi nhos gentis, N ta faze un balansu, xa-m e, xa-m e GoFundMe kantu ki sta, pamodi N sta na live, pa N pode sabe mo ki N ta faze dinheru pa bai oji, pamodi mi dinheru ta txiga oji, N ta manda oji mesmu. N ten ki tra dinheru na cash app, es ta ba diskonta-m, ma nada ka ten. Xa-m odja na GoFundMe kantu ki sta. Para, não deu. Gentis, GoFundMe, kel GoFundMe li sta mo ki sta trankadu, e ka sa ta pa frenti. Dja nu txiga 400, 426 mas 100. 426 mais 120 é ta da 546 dóla ki nu tene li. Talvês na nha tilifóni xa-m oia si es manda-m algun dinheru. Xa-m oia. 556 na kel live li ki nu faze. Si kel sinhor da más 1000 dóla. ta faze 1556. Oji mesmu N ta manda-l. Ago N ta fla, nhos faze es vídiu li, nhos papia ku Seba, N ten txoma-l, poi si ta da un ajuda na kel grupu la, purki kel grupu la bali. I nha GoFundMe, tudu algen ki pode manda dinheru pa la, nhos manda, nhos ajuda. Purki kel dinheru li ta bai diretamenti pa kel é emerjênsia, ok gentis? I N ta fitxa live ku governu di Kabu Verdi, pamodi kel-li nu ka pode skapa del. I tudu kel organizason ki djunta tudu família, tudu algen ki djunta ses bens, é ka bens grandi, má ki poi sapatilha, ki poi ropa, ki poi koltxon, ki poi kumida, ki faze tudu kuza pa pode bai na kel avion ki sa kel karga na sal, ki réstu dja ba Son Visenti, ki ka txiga mon di koitadu. Nu ta pidi guvernu pa divolve kel ki é di povu, pamodi kel-la é ka di orsamentu di guvernu, purki é asosiason. di Brockton ki manda X kuza e kel organizason di kel sinhora ki staba na i di Providence di Ten Rocks ki toma monti doason ki bai saku ma sakus di aros dizimola ki nu ta pidi nhos. Ka nhos fika ku koiza di koitadu. Nhos fika, pamodi kel-li é koitadu ki da koitadu. Kel-li é nos ki da. Di Japon, nu ka sabe. Di Lixenburgu, nu ka sabe. Di Banku Mundial, nu ka sabe. Má, nha jenti, agóra go di koitadu ki sa ta manda pa koitadu na Kabu Verdi, pa nhos toma, pa nhos maltrata koitadu, kel-li ka nhos faze. Seba, Nau, N ka sa fla di mal nau. N sa fla ki dja nu fala ku Salvador pa N pô-u na live. N ta pô-u na live, nu ta fla-u kuzê ki nu fala, bu ta papia. Pa N pô-u na live, pa N txoma-u, N ta txoma-u gósi li. Bu ta pode fala sô sobri es asuntu li, purki kel organizason ka tene dinheru. Nu ka sta li ku géra, ku konplikason, nu ka sta nu sta ta pidi pa bu pode skrebe bu koban tudu dia, ami N ka inporta. Ó Seba, ó djentis, N ka sta txoma Seba pamodi el sta na es konportamentu li. Kel-li, kel-li ka bali. I N ka ten nada faze, N ka skrebe nada kóntra Seba. Ami N ta trabadja tudu dia, N ka ten xatístika pa N da ningen. Seba, é ka kel-li ki sta fladu nau, mo. Seba, é ka kel-li ki sta fladu. Abri kabésa. N ta pô-u na live bu ta pâpia. Bu ka meste kuza nau. Li ka sta na géra nau. Pergunta tudu algen li na live bu ta oia ma ningen ka sta na géra ku bo li. Bu ta ben briga bo ku bu kabésa nton. Ok? Kuzê ki N krê fla? É pa bo ten kel bai fla otu algen ki toma dinheru pa ben Mindelo trabadja. Gentis, nu ka ten nada faze, se bai e toma se puzison, nu ka ten nada di faze i N ka N ka sa ben perde tenpu ku kela i nu ka sa ta ben briga, nu ka sa ta ben nada. I mantém fixi, faze bon trabadju ki Deus ta protejeu, ki tudu ta koreu ben. Ma mi N ta atxaba ki es organizason mereseba di tinha un parti di es dinheru pa djudaba es ku kumida. Djentis, nhos ta da akordu ô nhos ka ta da di akordu? Djentis, nhos ta da di akordu ô nhos ka ta da di akordu? Sokol i Kabu Verdi nos 3 i ke César i Salvador di kumida kenti ke sa ta da tudu dia. Nhos ta atxa ki é ka éra nisisáriu, é ka éra nisisáriu es daba un kolaborason pa kon ki kumida txigaba pa otu algen, pa ten un trabadju konjuntu? Nhos risponde-m, li sa faladu é ka di Alex, é ka di Seba, sa faladu di koitadu, di kriansa, di idozu, di duenti ki ka tene kumida, ki sta na kama. Li ka sa ta faladu di Seba i di Alex. Li ka sa ta faladu di Sokol i koisa. Li sa ta faladu di ken ki tene fomi. Pamodi ken ki tene fomi ki ta sufri. Li ka sa faladu ken ki sta na terenu, ken ki ka sta na terenu. Li sa ta faladu pa salva vida, pa ten kumida. Nton, ka nu enbriga i N ta kridita ki Seba ta ten sensibilidadi ki e ta kolobora un parti di kel dinheru, ka dinheru nau, pa intxi un kamion di kumida bu da pa kel organizason la. É un koiza sinplis. É un koiza sinplis. Intxi un kamion di kumida, saku di aros bu da organizason pa ba da djentis di kume. É un koiza sinplis. Bo bu tene monti di dinheru, bu faze grandi trabadju, bu dadu konfiansa, bu ajudadu i dinheru ku tene é di ajuda ki bu dadu, es kunfia na bo. Nton, kuzê ki bu ta faze? Bai, bu faze un bon kónpra, bu intrega. Se ba, ka bu briga ku algen na live, mos. Ah, pa manda-s txiga na bo? Nau, pa ba toma dinheru, nau. Nau, pa briga, nau. Ah, se ba. Gentis, é pur isu ki N ka gosta di sta na kuza di kriolu. Gentis, pur isu ki N ka gosta di sta na kuza di kriolu. Gentis, ka nu en ataka Seba, ka nu en ataka Seba, ka nu en briga ku Seba. Eli, nhos obi li, ka nu en ataka Seba, ka nu en briga ku Seba, ka nu en, ka nu en tra-l foku di se trabadju. El sa ta faze se trabadju. Pamodi li, kuzê ki el fazeba, ki el faze live, ki el manda monti boka, kel-li, kel-li ka interesan nau. Ami ki N ka ta entra na kes jogus la. N sa ta faze u ki N sa faseba. Pa el faze kel dinheru ki el tene, bu tra un 100 kontu di konpra, bu da kel organizason la pa da pa da kriansa kumida. Asi el ta alivia-u un kuzinha pa un banda pamodi é ka bo ki sta faze tudu trabadju. Asin ta ten kel siparason. Bu ta faze live di kel kamion di kumida, algen ta odja pamodi bu kontribui pa kel asosiason. Ke kes otu família ki algen sta bandonadu, ki tene fómi. Pamodi si éra bo ki sta ku fómi, ô mi ki sta ku fómi, ô nos mai ki sta ku fómi, ô nos avó ki sta ku fómi, ô nos fidju ki sta ku fómi, ki ki sta kel dinheru na un mon di un algen, e divia. I kuzê ki ta faze? Ka ta, ningen ka ta fika kontenti. Ka sin? Li é pa tudu algen. Intende ki nos nu sta li pa Deus, nu ka sta li pa mundanu, nu ka sta li pa géra. Gentis, ka nhos ben ataka-l, N sa fitxa live pamodi live é ka pa briga, live é ka pa konplika, pamodi prubléma ki sta na Son Visenti é más grandi di ki tudu kes kuza ki sta li. Ami, N ta pidi Seba, midjór kuza ki el ta faze, pa, pa, pa otu família pode kume, pa otu pode kume, e, e intxi un kamion di kumida e da kel organizason. Ka meste da dinheru. Arôs ku boion d'óliu, povu na ku fómi, bu ta faze un bon sopa, un bon kanja, un arôs ku tudu. Ta da pa kume, kel 100 kontu ta da pa kume kuazi más di 10 dia, más di ka se kantu dia. É un koiza sinplis. Nu ka meste ben briga. I, no, ó Maria, guvernu di Kabu Verdi dja roba koitadu. Abo tanbe, moi, Maria. Abo tudu algen ka sa fla-u ki guvernu di Kabu Verdi roba koitadu. Guvernu di Kabu Verdi rouba koitadu ses pon ki bai i guvernu sa faze kanpanha pa es ganha ileison ku dinheru di ku kumida ki mandadu pa koitadu di kabuverdianu. Gentis, guvernu di MPD, kel guvernu li nu ten ki tra-l. Es, es, es momentu li ki nu sa ta odja, es guvernu li ten ki tradu a forsa, pamodi si ka tra es guvernu li, el, é el ki tene tudu es disgrasia li di miséria dentu di Kabu Verdi. Ok, gentis? No, ó César Évora, ka pa entrega parti di dinheru. É ka pa entrega, ami N ka sa faseba pa entrega dinheru. Pa la faze un konpra di un kamion di, di un 100 kontu, saku di arroz, tudu kuza. E poi e fasi, rapaz, nu sa faze live, kel-li nu da so kol ku kuza pa pode da kumida, pamodi es trabadja pa Son Visenti. Es trabadju li é ka enpreza, é ka privadu. Se ba dizimola ki nu ta pidiu. Dizimola ki nu ta pidiu. Pamodi es dinheru ki bu dadu é di povu, djuda povu di Son Visenti. Distribui tanbe kela un parti di kumida. Bu ta faze bu projetu, ma distribui. É 20 mil kontu, é dinheru txeu men. Jenti, Ten, ami N ta kridita ki bu bu ta labanta kabesa fresku manhan bu ta fla si, Nau, e ten razon, xa N ba buska kumida, xa N ba kunpra un kamion di kuza N leba kel organizason pa da povu kumida. Asin bu ta lava un mon, un kuzinha pa un banda. Deus ta bensua-u mas inda, ok? Gentis, nton, nu ta agradese nhos tudu na live. Nu tra konkluzon ki guvernu di Kabu Verdi roba koitadu, guvernu di ladron. Governo, governo corrupto, governo de Ulisses Correia Silva é ladrão próprio. Ladrão, ladrão, governo de bandido. Agora, quem é que está te apoia governo de ladrão, abo é mais ladrão do que governo de ladrão. Tudo que é alguém que está te apoia um governo de ladrão, abo é mais ladrão di ki propi kel guvernu ku sa ta apoia. Pamodi ladron ta apoia ladron, bandidu ta apoia bandidu, trafikanti ta apoia trafikanti, drogadu ta apoia drogadu, gateru ta apoia gateru, prostituta ta apoia prostituta, doutor ta apoia doutor, professor ta apoia professor, polícia ta apoia polícia, piskador ta apoia piskador. Nton tudu é na se kategoria. Kenha ki ta apoia es governo di ladron ki N ta abri boka N ta fla abo é mas ladron di ki governo pamo bo sa ta ba roba baxu di ladron. pa el pode da-u. Nton, pur isu, nhas apanhos, muita forsa, Deus ku nos. Txau, txau. Ki N ka sa ta ben briga ku ningen, N ka sa ta ben pidi ningen ki sta na Kabu Verdi dinheru, pamodi dinheru fladu so txiga la na Kabu Verdi é prubléma. Nu sa ta kre Kabu Verdi ten prubléma di dinheru. Ora ki sta na stranjeru, tudu algen é mansu ku dinheru. Ora ki txiga dentu di Kabu Verdi, dinheru é prubléma. Kabuverdianu go. Kabuverdianu ten un injinharia inkrivel. Ora ki ka ten, tudu ta bira mansu. Ora ki ten, kuza ta bira tudu, tudu ta bira nhaku. Agora, Deus, N ta pidi-u pa bu bensua kada un di nos kes koitadu, purki kes koitadu la merese u midjor pa tudu ki nu faze pa es. Txau, txau, gentis, txau. Deus ku nos. Txau, txau.